Mateina o loo tūlanga manuia ma solonga lelei tāpenanga ma fuafuanga uma o le nei asu. Ia, o wai e leo mamau alo tātou tua mai tātou. O tā inga uma la o loo whenga iai ma le tangata lava ia mana fuafuanga i le nei asu. Ia, o tūlanga ua masani ai. Ala whae mai le manuia. Po le whaasoifua alo tātou atua e le mwhai lava o na avesea mo tātou langona ia vaenga. A le anga atu la i whai vai pe o na whenga iai. Ia. Ia le langona māwalunga i le nei tūlangi ma le mātou tautua. O lo pule whaasoifua le atua e manuia ai mea uma. Ia, a mai ala o na o tātou whaia ni ngā luenga ua o tātou mauti noa o le lei ma ua toa maalie. Ia, o langona masani lava. E awa au na o tātou whai le vi inga o le atua. Ia, e ala i sa tātou whaafitai. Ave sa tātou whaafitai ia te ia ma vivi i lo nā lofa e le mawai. Ia, e le misi a ma le mawai ai tātou lo tātou winga whaale tangata e whaata malai ni me ua whaatinuina. Ia tau no tātou ole atu e whaamangalo so tātou le ato toa. Ia po a whaila nisi langona ia i tātou te fia maua atili e pēa lana fisosoni. Whai mai ale upu ma le whetalainga Jesu a maa whatia i tātou ini a venga mamafa. O ia e maa mai. Ia. Taulau na o tātou whaatino lea vaenga ua masani ai lo tau soifua. Mai tātou uma. O le vevi i le atua. Ia au nanga masani al siu whonga le taia fau. Ia. O le tāpo inga e te talaia na porkalame. O le tūlanga whoila na. Ia tau whoeona o tātou whaatino o le ni aso. Whaise tātou lotu. Ia tātou tāpo i atu i le tua. Whaia se tātou te talo, tātou ifo ma te talo i le tua. Leli ie lo mātua tua mamanai. O le tua lama la ua fio na e whaataunu ina mea umalama na e whina ngalo i ai. Mai lama e lo mātou whāna nau mai se i o mai i le nei aso. Ma whana lava o mātou langona ma o mātou talitonu.
e te le tu una lava i mātou. Mātou ala whai mai le manuia i le nei aso. Maua i mātou le malosi whaafawina. Ina ua manuia la mātou whainga malolonga i le pō umamai. O lau ta inga malau leo leonga ia i mātou. E ina pōngi sā, ia le alofa o lau o fio, na tūwha niu tū lava i o mātou wala, a o mātou ta o toai o mātou moenga. O la mātou malanga fo i le nei aso, o le ao wha niu tū lava o le alofa o lau o fio, na wha paolongi ai la mātou fo launga i mea sa anga iai, maanga iai. O le mawhanawhana leo le wolofa ua e malo oi whaiwa sa whengai ma o mātou tangata mai le tai au i ngā luenga. E o fo i le nei tū lale li i e na ua amataina o mātou tiute ma au unanga. O la ua fio lava na e whatontonuina o mātou wala. Na e apoina o mātou wala whai malanga mai le nei no fuanga o mātou ngā lurue ai. Whapena ma le lau te lenga o lau whanau i tūlangi ese o le nei lalolangi. E le whaapito ai manu i a tasi i lau alofa. Ai whaasafua i tangata o la umana e whai le li e. Awa e te alofa lava ma e alofa muti vale mai. Whaaftai ina ua o mātou tau whaitofu maua au whaamanuianga. E ui lava ina o mātou tāngi wawale pēa i manuia i la le tino. Ai le au malia lava o mātou manao. A oro, lo pa i maile li ia i o mātou wola whale nganga. E ui lava ina tau teva mai i iti la mātou whatuatua i la ufio. Ia pita i e te le vāo ia lo walofa malau whaasoa. E te wha ali lo matautia malo mamalu le li i mea mātou te le i mawhauwhawina. E te awa uina o mātou wola i mea e whau pēa i lea taimi ma lea taimi, i lea aso ma lea aso o mātou wola. A mātou mawhauwhau lo loto la iai. No mātou manino lava lea i le whaapito o lau tau singa alofaya i mātou. E whaaoso lo ula i e mātatau ma whaatuatua i la ufio. E whapena fo i a i la tau e ulawa vale ma whaalonga tā ma tausini mea e le whinangalo i a i la ufio. Fūli tua i a toi. E pita i la ufio. E tū mau pēa lo alofa i o mātou tangata. O la mātou whaaftai le li ie ina ua e o ina i mātou ina i o mātou walo lofa. E ui lawa ina whaapito lo mātou alofa le li ie na o mātou tō tino. O e pele ia i mātou. O mātou a inga whaatasi mā mātou wō. Ia lo lava whinangalo le li ie le whapena. Lo o ina ai i mātou ia ua whionga pa ia e meise o awa onga lo walu pele o Yesu Keriso. Ina ia manino i mātou i le alofa o lau fio. E te whaasoa mai ma lo whinangalo ina ia o mātou whaapena ina o na whai. Ora mātou whaaftai la lea li e. Wai ui aina le lau tele e iti la mātou alofa. Ai ao mātou whaia lea. O nau mātou talitonu lea ua vi ia la ua fio ini anga mātou te ngālu ina mau mātou whatino. Whaaftaile li ia i taimi mātou te le taunga mali ai. A wae vave ai o nau mātou lata atu i la ua fio. E wila foi ina tele taimi mātou te fia whaale tangata ai ma o mātou oli i ta mau a inga winga ese o le lalolangi nei. Alo lawa whinangalo le li ia ina i awane i umi ai mātou i lea fia. A wae ono whaasese ina ai o mātou langona ma o mātou manatu. O na o mātou pa u ese lea ma le whinangalo lau fio. Ma o mātou whaatino ina ai ni mea e le tau pa ia ina ai lau fio ma lo suafa mamana. O le mātou whaaftai le li ie ina ua e vave ai o nau mātou lata atu i la ua fio. E wila fa ina tele taimi mātou te fia, whaale tangata ai ma o mātou langa nei. Alo lava whinangalo le li ie ina i awane i umi ai mātou i lea fia. A wae ono whaasese ina ai o mātou langona ma o mātou manatu. O na o mātou pa u ese lea ma le whinangalo lau fio. Ma o mātou whaatino ina ai ni mea e le tau pa ia ina ai lau fio ma lo suafa mamana.
O lo mātou whaafitai ia te oe. A wai ui ai na tele taimi mātou te whaatino i nā o mātou lava la ngona ma o mātou fua ti eifo o se i to tonu ia i mātou. Ai wawe lava o na e pipi i mai e ala i loa nganga sā. Ma whaatonu tonu ina o mātou wala ina i awane i mamau ese ma lau fio o whaafitai. I o mātou tu atu i lau fio le li e a mātou whi au mga luenga e le ni aso. O e fōi o ala whai mai whaanoa noanga. Ai me se fōi o e o lo le mautonu pea i o lātou manatu malangona. O lo fea e soua ina pea ma whetā fea ina i puapua ngā re soifuanga nei tau au ina le mwhai o na o lātou whafoi. Leli e, o mātou momoli atu ia vaenga o lo mātou ola i lau fio. Ina ia e sila lofa mai iai. Whaamaina i mātou lea li ie, ma whaamama mai a mātou a menga. E ala lea e lo mātou ngā wai, e la fwa i mea mātou te le tonu wai. A ia o mātou li liu atu, e tau mawhai i o mātou ola ina ia whaia mea tonu. E te sila lofa mai iai. Vai i mātou au tangata, le tua whaamole, whaamalosi mai ia i mātou. E anga mā se sei i mātou i lau sila whanga. A o hao mai lau fio e ala i loa ngang sā. Ina i o mātou o ese mai ala. A i o mātou li liu atu i lau fio. E mawai i mātou manuia e te whina ngalo ina i o mātou o lai. Le tua whaamole whaamawhanawhana ma whaamaise i e wala whaimai whaanonoanga. O e fōi ua whaamawai atu i o lātou tangata e pele i o lātou loto ma manatu. Ia mawai lātou le toa maalie ina ua pai ma iai upu male a au whaamawhanawhana o lau fio i o lātou langona ma manatu. Ma ia whaaloto tele lau fio o mātou loto. Ina i o mātou whaamalo se sāwa vali puno wa i le malamalama o umao na e sāu nia mo i mātou. E wawe ai o na matafi ese ia a venga ma mafa ma ia whaanoanoanga ma i mātou. A ia o mātou loto te teleleli i e vi ia lau fio ma whaane ne e ina pea i o mātou o lau ngā male nei. Whamangalo i mātou ma na mātou i whonga i mea ua leu ma se ai mātou i lau fio. Mātou tu ina atu pea i a te oe tau orumanga whae ui ua mātou ngā ruenga i le nei aso. Awari tia e lau fio malo lofa. Ma ia e fisoasoani mai le li ia ilo mātou vai. Le nei por kalame ua o mātou wofo ina atu ai o mātou ola i tau tua o tangata. Ma sa ili e sevi inga o lau fio. E vai lapa i mātou. A o au mea whai ngā ruenga le li ia o manatu ma upu. A me se ai o lo mātou tō manatu le li ia i mea o lo mātou tofi. O a mātou tū ma mātou wanganuu. O mea ua umaona e tuu ia i mātou. E mātou te tausi wha pele iai. Ma whaia pea ina ia taupa ia ina ai lau fio. A maia au mea whai ngā luenga ia le tamai. Ina ia maua aiso mātou i loa. Maua aiso mātou malosi. Mātou te ngā lulue ai ina ia wha aola pea o mātou tofi. Ia wane i o mātou furi tua iai. Leanga e leo ni mea na o mātou whaatawina mai se whale o loa. O tofi na e fōa i fua ina mai lea li ia. Ina i o ola fia ai i mātou o tangata Samoa. O ngā fia lava o le lalolangi o sa ili mālo ma no nofu ai o tangata. O wale vea lo lātou tō sina mga wai i tū manga anuu ma atunuu o lātou no nofu ai. E vele ma mea mātou te furi tua ma whaatua na iai a mātou tū ma mātou wanga o i mātou o Samoa. Ai o mātou whaialava malo mātou māta tau i lau fio. Ina ia awane i o mātou meleina. Ai o mātou puti pea. Ma whaaso atu i au ngātou pulanga whau o lo mātou atunu. Ina ia tū maulea i awane i tō whatu i moa naina. Ma tau sā ili ilia i tō pulanga whai mai. O le nāna mātou te talo ma leo lenga le tamai. Ma le
mātou talitonu a ia i le ali i e whaamoemoe atu ai i lau fio. E te whaafafonga ina, ma e talia mai. O moli atu fo i lau fio mātou loto. Mana tuna tunga o le tangata lava iai me o manatu iai. Sila alofa mai o e le tua. Ma ia e whaatanu ina pe e ala i lou alofa tu noa. Ia o la mātou talo lea wala atu ia Yesu Keriso lo mātou ali i ma lo mātou whaola. Amen. masani ai ia maali e lava e le whaafonga lu tātou tapa au le langi a tātou upu e tau te tala ai upu o tātou ngutu ia ma le mana onga ina ia lofa matalia mai ia o le nala umamai atu le tātou lotu pupu ia a o le whaatalofa i le nganga whaaloalo le paia o le tātou tunuu. O ngā whea lava o le lalolangi nei, le taape ma le sala lawai o tātou tangata ia tunu ese o o tau sa ili malo ai ia ma ua avea ma o tātou no fuanga ma tunu ia ina ia mawai so tātou mawhanawhana i manuia a wā tātou whanau o alo
ma tupulanga whai mai o lo tātou tunu. Mātou te whaatalo whātua i le nganga whaaloalo. A fua mai sa mātou whaafeiloai, ia i le au waa o le tala le lei, ia te utu o tamasa o le langi, o sunga i whaafengainga, au whainga luenga tutofia le tua, e so se whaitaulanga, whata whaitaulanga, e kalesia ese o tātou tāpua ia i le tua. Ia, awale a vea ia ese senga o tāpua inga matali tonunga. E tawa wina ese aini atua tātou te whatu, tātou te tāpua iai. Awa o le memoni lava. Ia, pe ese a i whea o tātou tali tonunga i le alofa o le atua, ma tātou sa ili ilinga ilona mamalu. A ia awala vane ngalo ia i tātou. O tātou lama o le whanau a le atua i le soifuanga nei. Ma ia ave malo tātou mautinoa, la tātou whaasifo, la tātou vivii, ia ina ia taupa ia ina ai lo tātou tua malo na sua whamamana. Whaafeilo ia tuaila i le au wa le tala le lei, so se whaitawhitauranga, ia te outou o loo launga ina le upusoifua le atua, ia malau tau whaiwa te talo i le atua, ina ia manuia sa moa i so se matata, i so se whaiwa, ia o loo ngalue ina ma whaonga ina ai, le mea tamai, ma le marosi, ia i tau tua ai lana ngā luenga, ia e le ngata i lea, ina ia ola tāpuai, maola mala malama lo tātua tunu i le atua malu nā lofa, tā lofa lava i loutou pa ia ma loutou mamalu, ia o feo i le tala le lei o le a ingo sārevi, ia malo le soifua manuia ma le langi mama, e le ngata i lea, ia e whaafeiloa ia atu i pa ia o lo tātua tunu, pa ia lava e le mawhaio na ngafa tauri maina e se whaamitalanga su e fuaina ma le si ufonga o le taia fau i lana au nanga, awa pa ia lava mai le vavau, e o lava i le whaafamau. Ta ofi la le manatu o le ngā luenga tausile na whale uporu tutofi, tūla toa o lo tātua tunu ia te utou o to uli ma to sina o lau to fuata ia e tā ma fosi awa le pa ia o Samoa ina ia tu maupea lona matanga o fie e ala iana tu mana nganu evi ia ai lo tātua tua tālofa lava mai lava i sa se ia pa ia sifo ia o tau pa ia lava e mai le vavau e o le vavau a whailo ia tu fo i whainga malo i una lua i lo tātua tunu ia le whainga malo ia tuto tasi ia e le fio lau fionga le tamai tai pa le mia filia o le atunu e te nane fo i lau fionga le sui pa le mia ia o le whonga fitalai o le maota ma le sui whonga fitalai ia le ainga ka peneta i main star SS e te nane fo i le pa le mene o Samoa o uma o na filia i le ni paia inga whatalofa tua i le ngang whaaloalo talofa lava ia me se fo i ia le whainga malo whaal territory Amerika Samoa i sae ia i Iona tūlanga e māwalunga ai fo i le nai tū le atunu i ona upwhaima o malo whaafeilo e toi le ngā whaaloalo talofa lava malo o soi fua manuia laua o sina po o matua tausi o le tātua tunu ia ele whaangaloina lama la utou foi pito la au tāua ia le manatu au tau tālo sanga ma lau tau whaiwa talo manuia ai so Samoa lava i ona whaiwa ese ia atonu o le mafuanga foi lea o le maua e le nei au nanga o manuia ia e pe ona o mātou sa afi iai whaafeilo ia tua ia te utou talofa lava. Wo ma paanga si ufonga le taia fau a mafuta mai le nei tūla ia e whaafeilo ia tua i le nganga whaaloalo. Fia tau wao, talofa lava, ma lolo soi fua manuia fia ia o le fionga ia tu yoti fulisia langi tele ai o lupotea tonu mai pea talofa lava. Le fionga ia tu na fono ela matai rata talofa lava ma lolo soi fua i le ngatai lea o ala fua fereti
faatalofa foʻi a Isaako la faele faafetaitele lava iā te outou le mafuta mai saunoaga faafeiloaʻi mai ai matou te faafeiloaʻi atu foʻi le agaga faaloalo talofa lava. O le tamaitaʻi a Maria Moores talofa lava malo le soifua manuia oe ia o lea ua tatou faatasi ia ma se usopele le afioga iā vai a Willy ia pa'o salu talofa lava para malo le soifua manuia faafetai le faatasi mai faafeiloaʻi foʻi iā Meli a pale taleo talofa lava o le tamaitaʻi a fou le leisi ua o vi maia talofa lava fou malo le soifua manuia faapea foʻi ona faafeiloaʻi atu le faatasi mai o tusi mefi talofa lava tusi e faapea foʻi ona faafeiloaʻi atu iā sunu patau i le ave ainuʻu malo le soifua manuia sunu o le tausi a la tope fiu malo le soifua manuia i makulata ia o le a se tau o Samoa o loʻi ai le taimi lenei ai faafetai le faatasi mai o le susuga iā maka Franchon talofa lava ia ono saʻi foʻi pe a umi le tatalo a umi le tatou taimi i le atua o le a soufinagalo maka ia ua a kakou kikifa i mea o le lalolagi nei ia a tonu ai le ise faitio ia ai faamalulu atu foʻi pe a ua umi le tatalo e tatauā ona tatou vivii i le atua ia ina ia alofagia le tatou folauga e faafetaitele lava i le faatasi mai se mau vasa talofa lava se mau e faapea foʻi le afioga iā le ota toga puava a le fosio talofa lava faapea foʻi ona faafeiloaʻi atu iā liuani e taufetee o ia faafetai ia ese a o si mea ota ma si mea tonu ia o lea pei e ua umi le tatalo iā mak ia ae o lea e faafetai mai ai tunu mafono faafetaitele lava o mea uma tatou te vivii ia i lo kakuakua te tee ma le lagolago viia le atua i mea uma ia o se uso le ia tau iliili tau ma motu savaʻinai afruen talofa lava le para ia faafetaitele a le faatasi mai alofa tele atu o le faafeiloaʻi le suga iā Willy ma leleaʻi inu talofa lava malo soifua manuia faapea foʻi ona faatalofa atu iā tee vale tuvai malo faafetaitele lava i loutou paia ia outou saunoaga faafeiloaʻi mai ia tenane foʻi o loutou taimi o tatou mafuta ai ia tatou se tatou pese lea ia e tou te sausaunoa ma saʻasaʻa mai ai i le tatou feiloaʻiga i lenei aso. Sia i mala ele malosi o lo umana o ua kilivili fa manu ma i lunga o pua se ia tu o le fetu ao tau sami mai manu o le baveao le ilia ina upu e atamama pei o umale fiu
mātango fie o le fionga e whanana Jerome Gray ma le whaafie fianga le nā e pe o na momoli ai ia tātou te mafuta atile i pia ma wha masani a o mātou lo whaangai whaalau tele atua i luto whaitasi mai o le waiva minute te ainei le tūlai ono o le so o le asonga fua i le nei fo i tūlangi o mātou no whai America nei ia a o le whaulaunga New Zealand, Australia, Samoa o le nā wa ulia ai le aso lua. Ia au fo ilane ngalo le tātou malo masani lama ia songa fua tasi o le fionga ia bui seina falava masina mua. Ia se ia mai fo se tala. Wa be o le wa amata ona fa solo fa msinonga fo i o le fainga palota na se mai atu nei ia apelila iba. Le ala wa amata no tō lau. Ia mana ia fo ia fai ese fasili. Ia pola le tūlanga wei whamsinonga amata o ia fo i vaenga o le tau tapena ina o se whainga malo. Ia wale nei paia inga 5 tausanga o le whanga solo le tātua tino. Whawhelo e tu whatis mai o awala moa vai fau fia me. Tālo whalawa e le ngata lea o le sunga sai pele fui maono. Whawhea o le tupu tau ti pu e mai tālo whalawa. Ua mafuta mai foi sia uo fa pele ya lion equal talo fa lava pas ma also formulia ya le fa pe mai tun mo fono da fionga ya tun mo fono o le ua te als full ma le tasi e Melbourne e le tulangi o lo fiam papa ai fionga ya tun mo fono fa stai lama tun mo fono sai mua tui ma vabe talo fa lama ia whaaftai tele a i oe. E pise i wa atore wa yaso talu na u le toi o mai nei, ia ua mai a fo inai fuafuanga whale ainga e pe o na pisi ai fo ina yaso o mawai. Ia le ala ua mai a u toi maua mai ai le avanoa. Ia e wha wawa i pia le fia tautua a wa o Samoa. Fatis mai mata ya Maria Fatima le vale talo falava Maria ma roso i fua fafte tele la vai fafelo yai fafelo ai mai o le fata lofa ma le fafelo ya meli pale taleo talo falava fa pe fo i le mata ya chu na fua talo falava ma roso i fua muia matango fiele tau o le taimile nei tausanga umawai umakua i kuku i le vevela ia i mātou i nei i South California. Ia o le taula leo wa iai. E se le mana ia, e mo ia asa vale le la. E mana ia le malu, e le vevela tele. E mo ala le loto talo sia ia uma nei taimi whaatulanga ina o le tau mawhanawhana. O whaapea le kau. Ia fa malu foi o le tau masani ai mātou nei LA e pi fa malu mai o le opportunity monga ia ai le ai o so mai le la ia paolo matango fiele nei aso ia ele manatu ia o lo fa pena fo i tulangi ese ile lo fo le tua ile so i fu ma le ola ile ni aso le os fu ma tolu minute te ai neli tu la ono lau mua tasi toa ma lo lava le so i fu muria fa aftaile fa tasi mai ia e fa pe fo i ia le fina ngalo le sunga ya meli e pe una fa ilo mai ia o lo au maula ile island o Texas ia mana ia malu e fa pe fo ila le fa tasi mai o salai vai a lam brasat talo falava salai vai ma lo so i fo manuia fa te tele la vai le fa tasi mai io o mea lo tutupu le tātou tino. Ia, tātou te mawhau ai pēa ai le tātou por kalami o le sa afio le whai oa. Ona o lo tātou manatu ia tātou tū ma tātou wanganuu.
Te la me o sui, e le na o sa moa fo I malana tu malana nganu. A le lalolangi a toa fo. O le fisuia inga o le tau, mea o le natura ma le foafuanga. E le o toi ese me o tu mau. Ioi, a tātou wa aila I mea o le foafuanga na whai e le atua. Fa tusa mai la I le soifua o tangata o mea fo I na whai e le atua. O le o toi ia se mea o tu mau mai le vavau. Aso o tātou witi, se I o mai le nei vai tau. O ia suinga I mea oma. Pauala le tūlanga I te tau e on ta pena I tātou. O tātou loto, tātou te talia ai lea suinga, ma lea suinga, ma lea suinga. Awa o nisi ao le au mātutu e whainga tāo na o lātou talia suinga fau I nei aso. Ai, e te tau ao na o tātou maua le loto wha maulalo e tātou te talia ai. Ao le nā talia. Awane I mate ai la le la mepa lea o lo tātou tau mawhai e apo mai. Fua ia tātou tū ma tātou wanganu. Leanga e leo toi mawhai a whapeo se maliu. E sa ke la inga o tala ana ave mai e pe o tu talinga tu ngutu. E sa tele ina le ano no I whapea ni ta penanga o se maliu e pe on tātou I loi nei ona po. E le mawhai ona toi hola I tātou le tūlanga le nā. Pawala le mea o le tātou tau mwhai talia. Ma whaatonu mā lie tū maanga ua yail suinga I nei taimi. E fua la I le e le tau au no tātou ave mamauina e se foi a ua onga whaakerisiano e ta pena ai la suinga ia. E whaafeilo e atu le whaatasimai o le whionga le te akonu toe ina. Ia tā vita tau anu. Maro lava sei fua manuia tā vita. Ia whaaftai le mafuta mai ma le whaatasimai. E whaapea fo eo na whaafeilo e atu ia avea. Au pe se tā alofa lama. Ia e whaapea fo I o na whaafeilo e le whaatasimai o mapo fiu malosi. O loo mafuta mai Salt Lake City I le ayo Utah tā alofa lama. Maro sei fua manuia mapo. Ia, o tūlanga la nā e te tawau na o tātou mana tunatu iai. Awala e vea swinga I nei aso. Ma mea o le a tātou tau mawhai e te e mālosi atu ai, tū maanga nuu na masene ai, paua o le tau whapaleni fo I lea. Ma ave e isi na tātou whautua, ave e isi na upu, whai se tala. E pe ia upo to ina na mapuna mai tonu o upu whai o whale o loo li poi ai, ma maota o loo li poi ai a upu whai o malo. Ia o tala to ina o manatu e avatu au mai. Ioi. Awai. E te tauau na o tātou sauni uni ma tā pena pena. Ia I swinga e pe o nei ni yaso. Ai awa fo ini tu whawina e o tātou langona ma manatu ia swinga. Tawana iaini na I vaenga fo I e le upu le nā wha mo le whai. E whai mai le manatu lea, whai mai le manatu lea. Tu whatasi, ta pena maua se tasi, e vi I ai le tua. Ia ona maua le o se mea e pe tātou te tilo I tū manga le mata au pisili ma le whaatala le lei. O se mea e mapuna mai eini winga whaakirisiano. Nā I lo le whau mālo o le tangata I sona langona. Ina ia tā a ina mai umai eini manatu. E ao na awhapea o ies tangata soifua o ola mai le temile nei langona na. E ao na toi mawhau rai titi. Po whetau I la le soifua ma le ola le soifuai. Leanga e le mawhai au na te tau na tupu le nā mea. Ioi. O le tele o sulu e mawaifi ngota. Le isi le nā upo le whaalanga upo le tātua nganu. E ma fuai lau na ma neia le upo le nā na whatu e toi ina o le whai. E whai mai se mea le lei le whina ngalo pai. O se mea le lei le whina ngalo la whai e whai mai. Ia,
a o se tonu ua arua o le a mautu, koe kilo iai. Po o le leo nta pena. A whaila e le. O nisi o langona. Ia, e toi whaia ia le tonu. Ma ia maua se au tasi. E vi ia e lo tātu o tu. Ai one i whau malo o se langona o sesi. Whawhelo ia tūle. Ia, o le whailai, ua whatasi mai a sunga ia numi e mauti tupai. Whamalo, ma whaftai mai, whamanguia mai, whaftai tele a numi. O le whape mai si a uo ia Lion Iko. Ai a suinga la ua whai e kuila epa le leipe leanga. Ia, a mai e so fina ngalo. Ai pio le mele tau whaapupula atu. O le ngā lulue whatasi, whautele se mea, whai manatu ma fina ngalo e ta pena ai se tonu mautu ina ia manuia lau tele e tangata. Ai a whai o le te whesili mai, brother Lion Iko, pe whawhea mea lai, ia o le a tātou te mata ma manino atu iei. O winga mōni ana whaapule tutu. Ia le whailai na māua ma ia na o onga whaia se tasi whai o au na le tua. E ala i se sauningan. O le mea tonu whaale na la vea i le launga le whaifi au. Le ake pikpo. O le ngā ruenga pule tutu. O le whaia le tūlanga le na o le ngā lulue whaatasi. Ia. Ina ia vi ia lo tātua tua i se auta singa e maua. Ia upi o whaia e le manatu ma le langona o le tangata tō tasi. Tā lo whaia se tupua, ma lo soi fua manuia, aloha land, o a mai utou. Ia, o le taulanga le nā o lo mafuta mai il sunga ia iese, whaafitai le whaatasi mai iese, o le fionga le suafa, le fionga ia pehi tau ili, ia, ma lo lama le soi fua manuia, alo le folau ma le tau a tai fo i fuanga o le ne iaso, ia, ia le manatu, o lo o manuia ma so longa le lei mea uma i le utou i tūlangi i Brisbane, ia, whaafitai le whaatasi mai, whaatalofa ia te mane tū mai, ia, whaapea fo i, alo whaapea mai meli sa o le leil sa unanga, te le suingo leo langa aso ia a o uola i se o mātou nu i sa vai, whaingo fie i o leo langa, e ui ina mātitiva, ai sa file mu leo langa. Mawali i tonga e tasi ma se sifulta la e ave soani il whaala mlame whai. Fia ua pau o le mea ua maua. Ai o asongei oka okai. A ave ngā o le sifulka la e umai le kua e whai le kala. Ia, malo, mātanga o fia le whina ngalo meli. Alo iafi a pesa, ta alo whalava, malo se fuamunia, whape whai vene ulo wharani, se uso ia tolu efu, ta alo whalava le para, malo se fuamunia. Pata alo fo ia sa o tau ma lo so fua faftai tele al fatsi mai. Ia tula na manga e pe wo ia fo swinga ine yaso. O le sila me mali ele tupu ali Lion Iko fatasi fo ima. E ala na pe tau fiofi ma tau mia la ngona o le sitangata. Ai ono whaasa au ina le manatu mo le whinangalo le isi tangata. Ina ia, o se tūlanga foi le whapea ia. Ia o whaiese me a wainga ikara u kamala ia ule mawasa o kupe. Ioi. E pi o whai whapena isi mea. E ala o na avele lango i o. Ina ia maua mai ise me i nei. E se la le leanga o leanga. Ma le atu. Io fa masino ane a o ilo finangalo ina i motunga a whaie mono atu. Fa talo fatu ia si fau si a mani, talo whalapa si fau ma lor so i fua manuia, fa pia fo ia salo o a aone samu, ia good afternoon, o le nau e tae au o tou, ia o lea ua te ale, lela afale ono ia matou. Toi ono minute afale ono i le afiafi. Ai whaftai tele a one. E whatala whatu ia ani le sā. Manase, talo whalapa.
malo so fo manuia o fatasi mai fo sunga ya iko and so talo falava all the way from New Zealand ia ta fo stato pese ta tu fa longo ia se kolo sela se mai la fa fo Manatu ia so lavala uatea Ele mawhai na ngalo e ui ualewa Sa tau mawhai e matua so talumanai Lenei Samoa kuai una e to atasi to fa idai tua salam to asamai le vao fitara to fa idai tua Famoni ia Samoa Ole upu ia seu ole manu ajan ai ele ngatu Wala nei Samoa o se manatu Manatu ilo ta whaamae ni te iwa malepe Ona tangi ai lea o le fatu ale ele ele So fa inai tua ala Salato wasamai Vao fitala to fa dai tua ile ado famoni dia Samoa Tau vivi ina maua so ai whaasindi Ao aia le matangi iu so e whailonga te sa indi Le ngalo le alofa ia sulu ilo sulu ngā titi Na e mawala ia ole ala e anga I le tini To fa inai tua ala Sala toa samai le vao fitala To fa inai tua ala Samoa Vai meritato te mi luas formaliva minute te ai le Julai ono pia ona fasisila tu te mo mamai Ola dato malo pe ona masania ia song forte tasi ia oli tu la fitu e fatal noai le fionga ia vui sei nga falava masina mua
ia e pe ona to faina fo i le ni aso a o le o tau no mai a tātou tala mai lo tātou tunu Samoa ia tātou li liwa tu ai usi mai al whaafonga o tātou telefoni. Alo mai o Watamua mai Samoa. O toi o seanga a tole lua masina talo na umal palo ta tele. Ai o ta wa nau lava le Hey, business owner. Every 30 seconds, thousands of people search for. Ile fa tuayo na ngao yo ile fa nga malo fo le fast. Talo lo fina mai fo ile HRPP malima mamau lava ile manu malo. Ewi ina yai fa maunga ma fa ai unga alo I al fa msinonga ma walunga male fa msinonga o apili ai o fa ai unga o le isi fo I felo inga la tamai le songa fu o le mai so nei ata ita yo vanga fa upu fai le HRPP male fas o atangi ai o lo mana o mia la mai tula epa e ao o na alo ia le mana ongo le tula fono I le ono tamai ita il parlemene ona fa to a matai le o parlemene peitai o le fina o ta ita yo le fas o lo so solo lava le fai unga fa altula fono fa msinonga mawalunga mal fa msinonga o apili mai o toi tatia toi nei fo I po le al se sila sanga le fas ai le o tau fiai ngā luenga masani ale HRPP fa foi no le malo mana ngā luenga fa awau mai lava le fa msinonga matawul manga o tangi o le palo tatele o aprila soiva na amata mea ele mta upole tu malo nga ngai fumaunga numera lua le tangi so alo mene o le HRPP fa sanga le faipule manu malo le fas wa ele pa ia o yona o le mta upule sa tu o ia yeso alo mene va ele le fa torsina wa fu ai le manu malo Peta I lumo le famsino justice va ai ma justice tua tangaloa na toe fa au ia I tua le tangi so alo mene e lana lo ia ma ua fa tonu ina ai el famsinonga ia faila alo ia ane le toe ave I tua ma fa salau fa lau I tele ma toe fo ia ane el famsinonga o le soluo le vai so fau e tonu le famsinonga na ilo ai le fa tasima yo moli maua le tutangi ma le tutali fa pele masi mai o matai o le fi anga sa maunga ia fiai so alo silinga so alo talaifono so alo poka ma matai o pai ia fiai ma waitia fau ma le uta loi sauno so alo silinga o file mu mal fe alfanio nu ma ai ngai taua pe tai o taua el pa anga o tamua I totonu o le malienga I le vaso o alo mene ma le fas le o ma wai se to file mu le nemta upu E tau manga o le sol famsinonga I le sunga fua a matai o le tumalo fa asale le anga numera lua. Le faipule taluai le na faya ina le paloto le soiva o aprila ngato lai fa ana amatanga kilo. O ye tua iai le malo a mangele se kati o le fas ona o fa tosina. E ta ane le tolu le fiafiola sunga fua o fa solo le moli maulo na tolu a ngato lai. Ola na moli mua le matai iva. O fataloto fealoa I fataloto o fataloto na ia tautino le famsinonga I late ainga mangele peitai na luatu le falo le ainga lavo le nuu e au mai se peini sini o lanto ngā ruenga sana tau felo ia ina mangele se kati molontina ia tau maloto o ina na ia tau lima ina ile lima sfulta la o le tala le moli mau o mangele lava na matua le tupe ia te ia lima sfulu ai o le fina o le lo ia mangele o le tina o tau maloto na vea lima sfulta la ia fataloto o le tina mangele fato afo I mai New Zealand mai o anga masani lava stangata na alumalanga o le ave se me alofa I tau ainga o isi famtalanga I tuatu ma utafa lima sfulta la o fina wina foi o ne iai tala e le o tusia I tutonu le moli mautustusia fataloto peitai na tu mau lava lana tala o mangele na vatua le tupe ia te o lo fa awa upea moli mau le mata upo ia fiai malitina o le faipule le ana ta ua le loia o le moli mau le tina o ia na avea le tupe ia fataloto o le simol mo nga tolo ai o le tina ia me mea vasati lino na ia tau tino le famsinonga sao o la tu kalesia ia mangele e mana o miese fisosoani o fai ngā tau sala le ana o iai o fai ngā tau sala sa fai ai lea taimi mai na awa iane le tina ia mangele tau maloto o ili fai ngā tau sala ele a tolan tupe na le ono se lau ta la mai a fola se uma amane le fase lau na fai lava le lua vai aso mulmuliane e ese mai le tau sala le kalesia ngā rue ngā komiti na fai ai foi ia le tupe ale tina o mangele
Lona tolu mo le mawanga tolo ai o le mai tai o vito lia faifua o iva na tau fa amsinonga na vai le ta vale po le van pa e na luan tu le falo le ainga tua o i ma ave ia me ai o le so tonu le na le so lima o aprila o amata fa nga pa lo ta mua pe tai na tele iloa po ai tangata na o atu le van le so lua le nei le ua whaanga soloa i le lona wha mo le mawanga tolo ai wha ana amatanga kilo le sunga a valeli tawaloa ia e whai ngā luenga ka muta no foi vai fōwai iwa ili me o yeilon tina u whai poipo mai tasi i alo la alo na tau le mo li mau sa ia umia se tupe ma ia mangele se kati le stonai a oluma na ili aso le laupama ai nā la ne li tai au wato e la ngona le fia inu ma savali lo le fale o lo na uso wha awo po se la te wha awo tala noa mo whai ane lo na uso e o e wa aise la suita u vao le palo te ma waise la fsosoani na aru la ta vali la malava mo le fale o le alo ngā tolo ai le ima watu iai ia ma whai ane o le lana uoe o le fale o mangele se kati tu sale o le varu le iwa li tae au e o atu mai le fale o mangele ia o atu le fale o mangele se kati tu sale varu le iwa li tae au tu mai iai le ta vale mangele mai ia vala au atu i tonu ia mangele ma savali mai fafo ia na whapena o na fisili atu iai ma o la tau tala noa loa na iloa lana uo o eno kati ma la tau tala noa na ilo ane mangele le manu a ilo na vai ma fasili pe ai sea ua whai na ilo na vai ai whai atulo iai o le isi mea lea na la o ane ai o sana fsesani se iyo wa ili fale mai eva ilo na vai o le uma na avane lea e mangele le se lau tala ma whai ane tau tua na awane ilo ai se isi te ifo iwa uma ene i mea ai wha le tonu ai ia masa ia fai ia ia awal popole sa la olo le faloloa pa tau le fangu rover tolus futa la o le red tau la mal sai minge tasi ma o ilo malana wo le fale na fasili le lo ia amangele le sunga a foa fetulia iwa asili ena ile moli mauna ia ta wana tele ilo pela te a inga mamangele mai le masa ni fo ta watu ele lo ia mangele ile moli mau ole apta vale na luo ole amoli mau fai mai na e alu atu ila na ta vale isef sosoani e ave ole fal mai na fa mau ni ele moli mau na ala ona o ia mangele na ole mau nga tolo ai lo na mota ila lo manava na yeta o fo ile tala noanga ma mangele ma fa ilo iai o lo ofialu le fal mai peitai na tele o ilo apelo to lo fa mangele e na ia io e na o mangele e lo to sosoani na tele ita ua fo ia mangele o le tupe inu ai ni pia mai ele io fo le fale mai ai fa ta waila fangu malosi e fa ali matala na ave ia en kati malana pepa sai mingi na io ina fo ele moli mau ana ilo e mangele oni tupe inu pia ai ele avania se tupe fa manatu ele ali ilo ia o mangele ile moli mau ile tele ona tala ua fola sia nei fa amsnonga ele o au fiai tu tonu lan fa amtalanga tustusia e o lavala ele la o ma enokati na tele itu sia fo ilungo na fa amtalanga o lo o ma enokati ita ina yeta ua ele imana o au fiai enokati ne ia fa ina lana wo o le moli maulo na lima ngā tolo ai whaasanga ia mangele o le sunga Ioane Tomasi. Leo lo whaawawai i le taimi nei whaamsinonga. As vaenga nā wa watamua mai Samoa manuia toenga o le nei fo iaso. Ia. Mana ia nei tala o tātou maua mai Samoa. E matautia mea tamasese ia e matua i ofo fo ia i le loto. Ia. Ai ole a tātou au ili nāo na o tātou malama i tala la lau mai. A wālau tau whaafonga anga. Ina ia sila fia tile pia mea o lo tutupu i lo tātou atinu. Lea waunanga si ufonga le tai a fau. Ia ma lo tātou sui o lo i Samoa. Lea fionga ia le lua a ame tāni elu. E pei o na whaafonga ina mai ai. Ia mea o lo tutupu i le tātou atinu o i le nei aso. I le whenga iai ma le amataina o le whaanga asolonga o whaamsinonga o le whenga pānota le atinu le alawa amata o na tango fia i ngā luenga le ofisa o whaamsinonga. Tula mai le tātou taimi tau luas fulu matasi minuta o na tāle o le tūlai fitu. Whawheiloa i atu i le paia fwoi o le tātou atinu o lo mafuta mai. Si fau si amani tāle whalaba. Le ngata leo ani le sā manase o i o le whawheiloa i a meli
ia Joe Brown, talofa lava, malo soifua manuia Joe, o lo mafuta mai i Aukilani. Ia o le tofine a Helen alo ulunga ono, malo soifua manuia Helen, ia i oe o le mesili whaaftai ua wheiloai, fiu e tau wha so tai atu oi taimi o mamai, ia e whaaftai o le nai manuia, e whapefo e ona whaafeiloai atu ia penin sua, au fia asti malo anga talo whalaba. Ia whaaftai le whaatasi mai, ma le whaafeiloai mai foi. Whatalo whai ia nau whale tolu, ma futa mai birth a Ausitalia, whaaftai lama i whaafeiloai mai, o le whaatalofa ma le whaafeiloai a Sili Valley tua Tangaloa, Tangalofa lama. Ia, malo, whaaftai tele lama. Pio tui mamame, Ioane wa ai mamau, whapea fo i whenui wao leota, ia talofa lama, malo soifua manuia e loutou pa ia. Io e sao le leia sao noanga tun mafono o me foi whapea e ali e ali tala pepelo isi mori mau ia a o le le wha maoni foi la pe la o le tala mori lea i le awali i le na o i le tae o le aso sa e se le awala na ave i le tupe ia e manino ne ua le fale mai ia e fale uloa e whatau e pia ia ona vatu leo leanga le ina ia pui ai so i fo malolo ina ona in manu nu ona i loa e siali o mangele ia wo fo tau te tala o le tua le polo fesa i kere ka kwa e ma ona malia le manao ia e toi alu toi tau tala se no tau tia tusi mefi talo falava a pe fo sunga ya sabelio fa talo fa fo ya pea po pea semu ia fa fitai pio io a tonu a faia ile longa sa o le tulanga le e pe o le moli le le ia la se a fai no le aio iai le anga pe o se mai lei a manino ale va ai le fa amsino e tulanga ia e le fa pena sa vali le sui tau va e sui o tangata na o iai e se le tulanga ma fuena ma mulu le tupe fo ai le tupe e se la le mele o fai ia ona fa malie le o le manao ia o to e fo i to e mori tu ia ila to e se leanga o ia to inga winga fa pea io a manino la le sila ma le fai taua fa masino i leina te tasio le mea ia o ina ala manino ai kongi fa fo ko inga mori ma fa pea fa felo e tu fa tsme o fata o lo mafuta mai Melpone fata Nicola se ulai a wala bea mafuta mai Melpone Australia o momoli mai le fina ngalo le fionga ia pei o anga ia fa ali mai stui o anga fa dictator e ta tele la mai tu ai ngatanga ta fa pea ai masali namba ona afia ai la do e ola fa pito ma tau tu langona ma mionga ai mise lama i la tau ua le pule fain ta foi ona fa uma pe fa ese le pule pe maua se sol tu la fonu pe to i lalo foi istangata po fainga ma lo fa upfai por kiki le la o moli mawina Samoa le ai tu ai nga tangata manga fa pe ona yai nei le nga senga se le ono fenga i Samoa il terminei o le mafu anga lava ia o anga wa fianga fa le mafu fau mental disorder e taula ia i taula i le tatou malo filfilia ona fa solo la to fenga malo ai fa sai pea si ula le
ma ta pena se ngā luenga mō lona whai ai ma lona mawhauwhau. Malo pei, whaaftei tele ai le whina ngalo pe on whaalia, tūn mawhono ela ma tai rata, sa o lele ai le nguku, sa o lele, ai le nguku koe kaukala, e le koe uma mionga ka koukangaka le alolofa, io e, sa o lele ia tūn mawhono, e se le mata ngāo ia tu ai ngā winga whaapea. Ia, talo sia ia woni whaonga ina ia tu ai ngā mōri mau whaapea. Ar mea voi lai mata ngofia le tātou sui o lo ngalue ina mai le vaenga. O le whaai loa mai au le ngōra kangaka. Io he. E se lo fia i koe ngā reporters ia. Savelio. O le lama masei lama. Io e o isi ai upu ia e tātou te whaai ngō ina malafo i tangata whaapea. Taula malama. Whatalo whātu le whātasi mai o au waa le masa lili o le langi. Mana ia ai ave moni mau pepelo ia e loka e le sela. Malo, whaafitai. Whaafelo im whatalo whātu ia maunu. Ia ila fionga ia mano. Ia malo soi fuamunuia i lau fionga whatalo whātu o imale. I lo whaatasi mai. O lo soi mai le tamaita ia fia tau wao. Le a ia se senga o kankala la matangata o mātou a inga lai tau mawhai whaatu mupu. Kua le ai se whau kuanga o whai i ai o makai o longa a inga mawhai fi au o mako a inga. E whau kua le whaakumpura. Talo whai io e. Ua ta ai umaele. Ele a fo ele. Ele tangata e to tasi le a meo tonu o tangata i e to tele. O whainga tā i fo i ona whaisa nā tō whai unga meo tonu, ma wha o ngā lele e o nā tō whai ai. Nā tō i e le tua e mā whau to ai. Ia ma wha awasenga ai le tonu ma lele tonu. Ia ai tātou te tālo pe i ai. Wha whailo e atu whatis mai o papaloloa Mary Collins, tālo whalawa paloa, wa lewa fo i aso tātou wala mana. Ai whaftai o nei manuia. Ia. Io e whaafitai o le silina awala e o lo le leia ia mai moanga fo ima whaafonga anga mea nisi ai whaafitai o le nai whaima asi i ai whaafelo e atu ia mua le oa Fretton kai Sarah tu inga mala tālo whalama maa lolso i fuamanuia whaalua a familiona Ioi, e ke leangi upu e whetawi i winga whaapeo tangata pe fo on whaamanatu mai e whaalua ia le whale itu o le li o pe telo e whetawi fo ia i vaenga ia. Whaafelo e atu ia Josh Joseph, tālo whalama Josh, maa rolso i fo manuia, whaafitai le whaatasi mai, ia, ioi, e whaanoa noa winga ia a whata, ioi, wa te tau o na lewa o na tuuma whaamuta ia winga. Ia ai o le tūlanga e pe o na iai. Ia. E le mawhai o na wawe talia e a mio paa a. Le a mio tonu o le atua o lo tau wha pupula atu e o lo muri tai e wha mana malama le a mio tonu. Ia o le atua soifua lama e na te le tu la fo ina ia paenga e ia le lao le atua e fa tontonu mali ai winga fa pea tapunu wanga vale malo so fo monu chief io e fa tele la vai fa felo i mai man fa tsi mai ma kai o fa lua PJ sope tawanu malo fa tele al fa tsi mai Tusi Brown ia sala vai wa ai tu na ta isi a batul so soani ia ai afo io esele io ele lopo a to nei winga o kangaka lo na winga o matutua e pinga mion kamiki fatalo fatu le fatis mai o toni se nona
e fa pe fo ia li tia tu ia ta lo fa lava ia la me kolema ta lo fa lava o e pe o le mele tupu sila fia uma pe fo on sa no ia pe pe fo ila e pe e fetau ile le mal fina ngalo Josh Joseph ua tau mia uma le pule le dictator leo e ta ia le ia ona le mawhai leo na sa o loto le tangata e whaalia ia le mea o lo musu ina i lona loto e le nganga pa ia a ua wha maa losi lawa e fi nau le mea le moni ina ia maua iso la tau le lei e manu malo ia tātou tālia pēra lupe o mau po lupe o pula po lupe o taulau mea ia po ngā whea lava e manino mai ai ia le tūlanga o le leinga lea peni a mina tafu Westland tāno whalava mā lolo soi fōmunia e whapewha ana whawheiloa ia tu ia sau malama ai eti tālo whalava ia leo tois 4 minute ona tā leo le tūlai fitu ia vai foi se tātou whawhianga batu se pese ia war fa no fungo fia ino fina ngalo Soe tatua ane i malo
minuto na tane o le tūrai whaitu. Mōre atu pēr whawhiwhianga vai pesu whiwhiroi wha no whangofia I whoi o tō whinangalo. Ia a o whianga ia I ma tū te whoi ma whaiwa o ni aso. Whawhiro ia tu ia pio tuina mai. Whanapa mai mo mai o YouTube. Peo nisi o whinangalo peo na maua atu te no mbai wa pasi atu runga I ta abidinga whoi ari YouTube. Whawhiro ia tu ia Erica ma oi. Tala whātua I whātasi mai. Mā lo lama le soi fua monia. Le ngata I leo au waa le masa lidi o le langi. Talo whai te talo pēr I le mana o le atua o iai o ia na te whaa. I loa mea tonu uma. Talo whai ua ai uru tuana I taisi. Na watu le alofa ai ua maa ona loa ngalo le anga le lei. Talo le mana o le swafa o le atua te lepe ina ia le anga whaa. Le viatana ua malosi I o tātou atunu. Ia, e moni le ia, whaaftai au wā. I pīkau whio lolo I fwoi lai mio le ngaka, au wā. Ioi, e whai le ngaka I roa whiwhia lulakua, au kamai sore a. Ia se vai na o ioi. E le I whaapena na sausia li o mangi le sue. Me pita sila nana matanga. O le o ioi. Ia na vane leo le anga le lei, ma le wha upunga, e o le whare mai. E se vai, e se kaula malama, o le mea maari e la. Le ala ua longo I le tangata le tau wā ma le whionga ia mangele. Ona wha atupuina I lama leo le fia o le loto o le nei, ta mai tai matua. E wha peo le a maua lisi mori mau e mori mau mo ia le wha msinonga. A wale se su le lei. A tonu ana wha matala I ai. Le mafuanga ma le mena topu na mawai le se lautala. A ua noa I lona mafau na wha masino. I tu uma le mata upu ma le mori mau. Pe ono mawai so na ai. Pe mawai so na tau warea. Le anga I lua ina. Pauare mele manatu I ai le sui lea. Le tamaitai lea. O le maua o ana mori mau. A o le aia langona fo na le maso e atili lona lava mafofau. Se isa ili pea miotonu. Ai po ngā whea lava e ala tatau ai ona ia whaongaina le tu ai ngā mori mau. Ia. E hoi. E pau lava o mea e le ona ta pena. E hi u lava I le. Whawhelo e tu le whatu mai o Paul Asiu, le ngā lea o loo mafuta me pe lava ia le whionga ia tu yoti, fulisia langi tele ai o lupotea tonu mai pea. Io e mo I le leia, e pea ona tautala I le teime o mawai, e pe ni a mionga ni tamaiti, ia le sa oile saunuanga whai atu yoti, e pe ni a mionga kamiki. O le mātanga ia. Asia ta lango sele whauatea, tālo whalawa. Mālo se whamonuia, whape whaen whatalo whatu. Ia tupu muli au, tātou nele fitu. O lo whengai nei, ne ainga o le whatutua le tusa mo matasi, ma whaamsinonga ia. Ia, a tono lo iai le tātou na whionga ia vui, o lo masani, o tātou taltala noa I asonga fua te tasi. Whaafei loa, in whaatalo wha malsonga ia tupu muri au, tālo whalama tupu mā lolso I fua munu ia, whaapea fo I Betty Williams, tālo whalama, whaaftai tele lava, e loutou whaatasi mai. Io e sere maka uki o ia nga a aune. Io e tau te ofo pe au tātou whaalongo ia I tūlanga. E leanga e le manuia e na o tamaiti e le ia o awina le e whaia ia mea e peila o na o avatuina le eisi tu wale ai lo ilo fo il na le o lo avela na tangi whaasino ia mangele po ni moli mau I ono mau ai so na manu malo pe ua na ni moli mau e atili
fa mausali nai lo na matanga ma lo na to ilalo le la matawina ia wa mafuta mai fo le tatou malo ma sani ya son fonga te tasi na fionga ya vui senga flava masina mua ia o le ali liwa tulo ia ia tatou so tainga ia ai manuia la fa fonga anga sa mo ma fa fo tua te pe ia ia o tau fina ngalo fa alia fa tamali ia ma fa tupu la fonga o lo mai mo ma ta po ile tunu pa felo ia tu ile la fionga vui ma lo so fo manuia va ia tu pisi tele ia o to fo I faiva ma sani o le ne yaso ia ma lo le pale fo fai fa talo fa tu ile nga fa Nanu fatu I le nei vaenga o le au auli ai matou salo le fiafile na ia tu ia le a whamuia se whawhiloa I le koia maulunga o lo tātu tunu te nane le fio le tama mo na ainga te nane foi o ainga matama ia te nane foi o le msonga ia tu mono pule I tu au mala taua ainga le taima le maa o fōruti ia I liu foi le motu I salaia ma le motu sa ia awa sua ma le vai whanua o mai tulangi sa ole masa le au mua ma le lau ni masa e mua ia au wa au toto o ma ta mara ma hoteli ia le lau foi ngā mutas patalo fatwa I le nganga whaaloalo manatu o ka ia maurunga ia o lo tātou tunu o lo o sapi ma pia foi o na whalele fulu ai lo tātou tunu I so se vaenga o le kelope ia fatalo fatu foi I le pulenga ale au whainga luenga ale si fonga o taia fau I le sunga ia tu le epa ia o le fatolu a si foi o lauto fasu e fuaina o avea ma ule o le polo kalama ia e ale au whainga luenga tofi ele tua mai lato umo o lo vapeo na fati la au I le fafuaina o lauto nanga pamulinga se fatalo fai le nei teimi o le aso ia le ngalo ata o ia kuai tapo inga le au failoto o le au salvi o lo lato fanono manu ia o lato fo yo lo fa tuna paulia I lea vaenga male vaenga o lea ai male fa ai o lea fioanga male fioanga ona o le tua mala na tala lei o lo fatu le nganga fa lalo so stam fanau o tato tro o lo fa peo na lala papa au so si vaenga o ke lope ia o lo fa fonga mai ai le nganga fa lalo talo falapa malo fa aftaile tano fa feilo I foi la fionga vui o le lava ua o lo lava la usa unanga fa feilo I vaenga uma o lo tatu tunu ia e tenane foi o la fainga lunga tofi le tua ia malo lava fa aftai ia ai tatu fai me fa solo ia ini por kalame foi moni mata upu e au foi ono tatu tala noa ma fa manino fa popula tili ai fa fonga anga le tunu o lo fita fa fonga mai ia ona matawina o lo o pisi foi ia lau fionga ia me se fo tau lumanga o lo fenga iai ma lo tatu ainga fa upfai le nai tu ia aile I alulua le tatu por kalame ia e faisi malulu le titi o le matu tulangi nei ai to mali lava sulu matango fie le la ia au le tulanga le na o lo angiangi al savile malulu ai ni si foi taimi o fa au di o la se tau le tatu tunu le nei vaenga o le aso vui maranga fa do alu alo va tai e o tulanga o tau tatu tunu o lo solo nga me uma o lo to alelei ya sabili ia va pe foi sulu o le la ia tele lo foi na puntia ni si o taimi ona ele oni aua oa oni timunga po ni wanga o le aua oa fa paolo ia ile tulanga le na o ia ile tau tatu tunu ia taimi malu ile angi o sabili ia taimi nei ia o lo to al sabili nei taimi o le fa to o sabali mai la vai fa po mal fa msino
ia e pei fo ona iai le tapu inga o whaamsinonga ia alo tātou ainga o le whatutua i le tua sa mo tasi ia ai papea fo i o tātou sui ma malu ia i le whinonga o lo whaia nei tonu botu whaamsino o le whaamsinonga mea sa hui ai o le fionga ia mangele o le tali atu i le tangi le fionga i le tamaitai le sa ve minstai to sanga ualo le alo fo i o le totoali ia ia faana ia le la ua maea o na tuesuina i le taeanga na leila ia molimaua a le tamaitai sa vema ia o ia ho ile sa te fono ile ile komiti lea na o lato una ia le campaign le HRPP e tato pili fo ia tol mo mai ala ia tu suenga tao le wa ile tu ngele ia na moli mau e tali atu ai nga i moli mau ale te mai tai ya fole le pe ava pe al te mai tai wole te fai pule wai nga tatu te so ole upo le fai pule pe afai wa umal fasu mal lima so ni to toina mina ta wai ole ka alo fu i kongo le ole afo le malaika alo ele o faka ngai ngala ka alo le malaika alo ia o se talia tu le sai fo a ole fesidia ia le tau ya mata ngo fie tau ta tu no ia bai bau pe fa pe fai nga awa ko aku ka o sa mo ia ke ko se ko fa ma fanga la ikiki ai e ko awa ko mai lo ma ko ka u ile nga fa lo malo fa ftai e pe le ia le tatuanga i tonu lo le te mi le ufa nga solo ai pe ona o le na foto a e tu ua le fa masino foi i le te mi nei sa ye se si fa masino nga i luma atu o le mta upule na utola lo wina nei le va mangele ma te mai ta ile na sa fai pule po nga kolo ai e rong swa fam matai le na sa ye lo ai ana ia kitlo sa ye la se si fam sinonga i luma atu ai le tango fia ele e nga luenga fam sinonga le o mangele ma tulai fa an ia ile aso na nafi ile aso na nafi la ile tai ao na amatania i lava ile fam sinonga ile va o so alo meni ia le sa vea fo i mafai pule le sa vea ma sui minsta tu malo ngangai fo mau nganu mela lua ia numela lua ia le lana amata ile aso na nafi ia ona so mai le mamangele ile auli ina ua mai ama vave le mata upu ngangai fo mau nganu mela lua ina ua toe tulai ia le to fa fo ia soalo ia ma toe fa tangisia le fa misinonga ua yailo na manatu le atoe ave tua lantangi fa mau tua lantangi le la ua tulai mai ai ia ua tasi fo ile le ai o tato itulanga fa nonga le la ua toe mafanfana be uma ile fionga fo ia ba ele le ua ya le na matu de la noa na tai au ma sui fo iolo na tu malo malanga mai mal tapu inga ya de la noa mai ana isi to ina ya palo i mata lango nail fa tai le tua ona ole ya o ani fa le tunu sai le ile fai pule sai ai ia ua mangalo ame uma ona ole tulanga pe ona ia tula ai ela ua manu malo ai la le case la le mo muata to malo o vai sola le ile aso lulu vai fo ia ole afato fa maunia lo ai e toe tala ina itua o le tangi so alo mene e fa sanga e fionga ia va ele ia on amata mai lola le o taul manga fa bisnonga le aso na fio o mai le so
ya o na lulo to lo ngal le fam sinonga ya o telefia fa lo ho ya ni ula ngai pe na ya fam sinonga o te fia fa lo o na o le badai o le moli mau la le amangeli o le toa o le moli mau mai se o le tali sa o I fesili ya na ye le fesili na fesili ngi ai lenga lai fa au fa sino ngai na o pe atu le mana yo le o la bona o le moli mau ya ina ua sidi ngi a vo ina le moli mau pe o le ale fa ia ale tua ao mangele ma le sino matua ya le nga ye ai sa no le moli mau e ui ala ina taluai ele o se fa sino o fa no matsuafa mangafa ya la ta un fai pe italiat ya na talie fo fam sinonga una ese ho ile to nga boli ba wal kwa ko ya se va en na fisilia ile lo ia atolo ai le Italia i le Italie te va vai tu ai lo ile na tilo ila lo o fam sino pe o lai e kau kalie fo ile ai e tangata ile to ya e ona ua o te tantia le na utula I mai ai paula I o fam sino nga lua le la lo te wa be na ta no sa o ai fam sino tino ile loia a fai o le o tali tangata na tele si la fia o la le si mele ka un fai kuli ele mpanga ko si me o la fa marka ka gele ilo ya afai ko nga melele mga oi ya kau fa mala ma ai fa mai ele fa msingo ya afai o melele ke fi ngalo I fai o longa winga o po fo ringa yaso ko ya lu ko makaya o ka ngo fo ngi case ngi pas yo e pela tulanga na ya o leisi portu fa msino lo ko ya ile na ngai le va ya ole na tangi le fionga po ya sunga ya mawala ibao era him tangi fasanga ya seyuli ya leo le man malo ya ole pula sabato jalan no ya da tala po ya au mai le tala ya matala no ai tulang pe ona ai ona ole mali ole o matua dei loa moli maua ai fo ia ase yuli tali ya fisili loia ya ole taua le nao o fa mi no ngolo fe ngai nei male fam sinonga mawalunga e pe ona ai ole tali atu le pau ia fam sinonga lo tau avel te nei le ngang fa lo ya talo favuio tu lepa pe ma lier va ai le te mili nei ona e fou le toe a ngai ma le fati mai o le tau pati mai o vaenga le pipi e fai ala tu interview I o I lungo tūlanga whapene sa le masani ai e pe o leu ia e pe rai matangu fie o mana ia fo I le vaenga le iai pe ese tali io e o manino ai ese o tali ale fatuatua le tue Samoa ese tali ale hita pipi I mata upu o lo o tau mo fai mai nei o la se sila lau o fionga vui I vaenga ia I avanoa ua maua ele hita pipi e mawhai fo ina wha matala mai ni o lātou mea o manatu ia ya me aro le sina fia ele peta ia ina ni anganga e pular kamalo makua ia ilanga ilana famtalanga a tato wa ile tula fono ina tato te mawa ile sao mal tonu mal anto to mai maua ola ulu ile ila ulua au nanga mana ia asu e ase kama fa mo inga le HPP fai pule pe le fai pule ma ngai le afo le tal no anga na il vai so sao le tangata HPP ia ma ina ia voi dai me kalango mai I
almana yan na le me oi nei ole me vole le ole wa ona ilo lole ole tunu o ferrom chalanga sa tau mo wa nai pe ona lua sa no ya ho se fo i tala ala to ya se fo i se tala batu nei pe ole la ngona le nai ilo ulea anga ya e mana ia su esela ko kamaku ku o ye ya ina yo ola le taimi le nei vai asofo ya o mana ia lola le na ho le wai lai fe mai le tali ale te fa longo ya po fa le tali ala fo te e fa longo mai le tali lai fa ya pe fa pe e mana oi ava pe a fo i te tele loto ya ka ko pingi fa penga en mana ia lai mana ia wa le volota wa ese nei taimi wa na tu so tu ai lu ya ile nga fa lo o ke le fa ko ngol ko fa ia lua sunga eri sallau alma nga ia nga le ba mana ia ya nga fa lo na tam fa ia mo se si taimi yo o le se fulu pasene le vui le o pe e tinga na tele atu la fesili isi me mau me o tu lai mai e pe alo fanga la va il se fulu pasene le pe yo i nga ia yo la to manatu pe yo le mele na tau ma fai ai e sa ili le memoni tasi alfa masino le alfa masino ngale na yo le o fa sa o mai ele foi numero le e ui na fai tau ese le atu nu ile vai no le lima pasene le o fina wi ai o le winga o le fesili vui o le ase sila ia tatu por kalame mala o fionga le nei taimi ai se ai fai ma tatai itua le hita pipi ile lima pasene le ia le lava o tau pio piso la tu ai le o maua pe o i le fa maunia mai me uma o le la tu le va ai o le asa fa talanga e tam faina ia fa manino le atunu a fesilia nei i le suita itai e tasiara tala e se me fesilia to ai a tata ia le tali i le foi i le se fulu pasene la o lo lato manatu o le me tasi o manu malo le fa mesinonga o manu malo ai ia i me uma la si to fa manino si vanga si ia fa monmole ya on te malo sui te tai le HPP o lo ia le mfela no tai le la fatu la tala ye se fonto e simto e fa balbalete o ilo atu le tu no fa balbalea o le ua e te mo kai te muli le nga ua kwa ka kala ku ila e palo nguku e ke kau kala le la ua e ka mo failola e ke mangava mai il me mangava so ai nguko kule ai te lo le ia le sa ya ele se tala tu e foi tu ala ngole wa mai fa ai ungal fa sino nga maulunga ma ko la lava PCC pe sa on fa ungal fa sino nga maulunga o fa ungal fa unga o ta oto ina le tu la ngai pe ona ai ai e te le ava nga ya ona fisilingi ai wa sa fa pe ala sa te ona saman le li le ku le e pa la ku kali il mele i lu mol fa sino ona avatu lole ona tala no ngai le afe le lu afe skul ma le ono lana fa mal manga lu afe skul ma le ono avatu malana fa manga le lu afe skul ma le iba e a ho e prove ile nga point lona lua sa fa pe fo ia uia e ta pa le fa msinonga se fa mal manga mai le malo au fa tasi le nga le fa mai ku le e pa o le mele o le menga o le me ai fai ale ta to te lo ai mai se la mo ia te ule nei o never ngo lue ngi ka ku ai mengi elo sanga me o le menga initiate mai le malo o pakasi ka kaula o nga fesili la i le me o ye le a o le me ese nga mai se fa mama o me o ai nga o mai e tauna o a risi tele la matu le pa ma su foi na ma fa fonga vai le tunu le la o foi mai ngi ali ma su kasi ia su fai pule o ia su o stu ka mai Profesiri la ali mas furu lua la fia su kemaka. Ali mas furu markolu e fia su kemaka. Are they gonna keep on adding more people onto this small House of Parliament?
I roka kua kungu. Ia whaafonga la o tō whaabalea o le upopo o le ale a fo i ale HRPP, whai mailanga kala. Le ai o mea mauki ngoa, ma mea sao e kala ngoa I kongo le palimenge. A o mea whai kua, o le pisiri sao ala I le upo o le, kali mailo nguku. O longa winga, o lau whaamakalanga, o mea uma ia kala ngoa iku ila e pailonga ofisa, o mea pepelo uma. Can you answer me, Lela le pule? Can you answer me on that? E ma whai ngai kali mai le mea le langa oe, o le nguku oe lenga sa wele uku lea. Whai mai se ilonga o mea e hafo i e kaukala I kongo le palimenge, o mea saola, a kuila e paile I kalangoa I kongo le palimenge, I le lua fesu leongo, I kalangoa I le lua fesu male I kongo le palimenge, sa kalangoa mai longa office, wha mala mai, e le ai e le pe lima su kasi ia sui le palimenge, e le ai ngā ko lima, ia ka mai ka I pe a whai a koa lima o ka mai ka I mangu maro mai. So, e ka kaula le nguku le upo o lea, whawhia poko o lea, o ngā ka umaila ia kia, ma wha maungia mai la lang wha makalama. Ma kuwa o le kala e kuli e ka. Longa winga o le ufa pe mai. Samoa. O mea uma e kalangoa koe kuli e pa mai long ofisa o mea pepelo uma. Se longa o mea la e kalangoa kuli e pa I kongo le palimenge. O mea saonga. A o mea koe kalangoa koe kuli e pa I whapo mai le palimenge. O mea pepelo uma. How can he be so stupid and dumb with his response? Il fisili lenga fisili. Pe o le winga le la fam kalanga pe o foi aku o mali ni o langa o le o umonga o nga faka o ko mai le fam singonga o ke le mama la mo ya wi le fam singonga pe o le fo la ko ka ko ngunga ya ai mai ma u pe ang fa pe e kapa ia evidence ye lua kapa evidence ye lua ole ma au mai e male evidence le o fam kalanga ku sa o ku le e pa o ye anga le formula o ye anga le mele ale fai mail malo o vakasi no this was an initiation of the United Nations human rights ale fai mail mamanga human rights e longa lima sui al palimenge ngo fo al palimenge anga I le ngo suma fa ngo fo al palimenge o nga fa popolea o le fo e ngo yengo fo well your guess is as good as mine. But I will still argue on this matter until I drop dead. Ila nga whalon. Se a mai ngā sau fasili, tau te le toi ai, loa I ai le tali al whaamasinonga, ua numero ono, ua leo toi numero 5. A ua whaima me pe ua langa ai le atunu o na toa te leo le atunu e sila fia le tūra fono wha matematika. A le foi lawa mai tali o le tali e whaamasino na o mai e fua I lunga o le whaawinga ina ai le o lunga o le formula e calculator I o le lo tonu ral mele ia e tau te le toi anga I langa o mai le tali e whaamasinonga o le fasili le pe ano foi atu tu le pa pe ano foi atu whaamasenga ane alu tatu nu maulu sunga au o ku ngei I le singo fo inga le ai ke o sau pa pe mai ia la sikia ia ngumela o a fo yo la sikia ngumela o ngo fo al palmenge o nga le u kar sanga I ku malo e ngisi ku malo ki kele e mga mier ko fa popo ngo fo la ku malo ai sau lola ai fa pe mai ia o sikia I le limas fulu male lua ngo fo al palmenge Fesilia kulo ye o longo winga la ko folang fa popole skas aya ai fa per mai lola ele mfoi fa popole skas ele o umanga ye le ongo what the hell with this ava fela le kasi le fa popole skas pe fa per mai ngei e a fo ye pe fa per mai ngei walima sumal kolu ia sui al palmenge ai fa per mai ia ai fa kuaka e ka lo fa popol ia lesi is fa finge ko lua wa foi langa le bola ko au mai o fa maungia le point 1 as 1 member extra longa winga o lesi foi point 1 ko fa popo ia should be another extra and another point 1 added to it should be another extra mai
Vui. As I said, ole winga lava makalanga. E kuma pela la fi ngau ben. Ya, malo fatai ke Ya ai ngawa va kuale. Ole mela ko wa longa winga asau lo ile kausanga fo era pe mai. Ole sitting apal mengen ngi ole ako sikia, ole ako fa popo ia ngi ngofoa. Ai fa kulola ai fa pe mai ele mfai ko ia ole o ia kas. Ia woki ako lo fo mi rale nga fai ngi. Ya, malo fatai kasi sia sili le on ko tu atu le asu foina wi fa mon mole. Ole upu le fesi leva tatu fangaina le upu le tau fa valea. Ei. Ina ua uma le foi. Le famisinonga le ua mai le tali le famisinonga ua ono ele lima. A le ua wha me o le siu o le famisinonga ua le o le upunga e mai o le void. O lono winga ua ato I fafo. Le suita mai tai lea sa tau whai tau wha aufi. A le interview mua lava lina. O le whai mai ia le tai o le hero pipi. Ua toe fai pule ia li malmanu. Ile soale na o le ana o te nofo mo mata. So le. Ele o tangata poto. Mana malama le lei ia le tali e whamasinonga lea. A o le alama fai mai o le atoe activate ai le o le taimi nei se. Se wha nino mo le mana malama pe o le atunu. O le mana malama le iei le matu ofisa nei. Ele toe au ngā ia le sui fai pule tina lea. Ua le toe whangaina. Au lea lava e tau ave le tau pipi e atoa ai le la tau luas fuma le ono. O whea o tau oto e le tau whaavale i. Well, Abdallah, if I saw Tuila Epa is playing a mind game. Yeah. Me tonua na le fai Tuila Epa. Ole, the more he emphasize me umai e longa fai ai malonga mafau, the more we know that he is a fool and he's an idiot. You know. Oh no, upuku sao. Ka malo e mai ka malo o ia ka mai fa feo nga le malama ile upu void. Void. Longa winga AVS. Yeah. Si va ngala e pelo ang fa ilonga ye lau mai akako. Okay le lo ule, but he's playing a mind game. Yeah. That's exactly what he's doing. Al pengo fa yaku fa fo mai ka ku ko. So le o ke o fo ska ka ko sanga mulbuli aku le. La ngai wa ka ko fo e valea. Ele alokala. Langa ua levang fa valea le ku. Le ala fa yal fa fa valea le. Yeah. O mai lo malanga mala kamai pako. E la ko solo pako le wa. Yeah. Ya api o fa pe ku le pa yo pipi o ko fa pe man kamai pako. Le si fa puai a be vola lo mol kaka ka fa ku so ye mol kaka ala fa ma ai nga ko kalili wa ku lo fa sanga lunga yo kwa ikali mo ngala ya ka mo lo ku ye lo mo ngala ya ila nga fa lo Mano vui. Ese lo fia te fa longo I. Nga ngana le te sau no so ai. Ngai entau fa pena fo isa u mse anga yo manatu. Na foi o leva no tato mafuta mal ka fa valia le. Pe on tau fa polo ma sitting here to le. Ena na tinga foi na iota fasi manatu. Ai on metaua la ngai le tonto fa aloni tala mani upu. Tu sa e fa mtalanga. Se amaya se tala vui. Ele failo inga foi le
tai o le tātou ainga ina ma tai o le au kominisi se i whaamanino atili ai le tau whaavalea le pe o na tau a tāta mai i le whailo inga mua ale fionga le sa whaapito le pāre mea whiri o tātou ma le tai o le vaenga whaupwhaide tale pēa ia kangaka. Marenga whaanora bui. Nā lo wap te atu a sufuina. Ia o le whilo inga mua ia o umalawa na manino. O mo voin sauno i eli sa whaapito. E lei se tio. Mai loa lei. O ia lei e lungu melo. Ai, ili inga kile whakongua mai ia o ia o umalong kai. Ia ai ma eula fo ile mali anga ka mali ia fia me ia. Mali. Langa ole kupua ie e kupua nga lango. Ai kalo fai. Mai mau lava pe anga wale me foi lenga kupu kai mi kupua la ko. O le lava e alua e koe kalfiofi mai ala ngona o nga lenga ele inge fuakia ele kungu e fa pe o se o le kamainga e ia upo lai mo moliai anga palasi mai o le kungu ia ele ai lenga ini kalfeunga o le felo inga longa lua foila ia pe ia onga bayak la wo uma abe ile le fina ngalo e kaunga uma fiku aso wa fa avango fixa ya lela la fa yak kala wa kali ya ku le pa le fa le ngi fa mai ia olanga fa fol palmenge la le ia ba ku le pule no le mais foi le wonga ke fa mai ai o laile ia so foina ma tuile epa ma fa fonga mai ro tatou tunu talo file mo tau fa valea e sao ele fa ye con el palmenge e sao ele ia va le mês e sao o a uma vai si mela fa mai ai ele fa ka ko inga ele a fo ele fof kalai malea ele ia le ao malo ai sila fo il kako o la o vai le ko kele le au HRP supporters mo kali e fo le fo mai la ngala sa ku le pa ka kele vai se mês ka kele vai se ele foi con o palmenge wow it shows that you are all fools. Those who follow Kuila Epa, you are all fools because he's a fool. Wangalo ya uko wa umang kapenga umameya. Lela nga layo nga fio mai ia le famsiko sin to make sure e sao o lai locally. Le afo le farfongo. Yes. Au mai loa ma le pakongunga o le mea o fight. So, my message to Kuila Epa, stop making a fool of yourself. Because that will get nowhere. Everything that Fiame, Lauli, Tuala, who is the current Deputy Prime Minister, Malefonga Fikalai, Le Sunga Ya Pali, Ka Eu Masipau, Male Malonga Sui Fonga Fikalai, everything was done according to the law of the land. Leko kifia pule ai. Ole talamonia lena. Ole mkwa ka ufa balea ole ka malo. Alenga ko fa fonga ye sa moa. Lenga ko fa fonga ye. Ole nga fikalai sa ngoa ia fakia lofa. Ile por kalamal va son kengi. Sa ngoi e fakialofa o mai ya fakialofa sei langa o fakialofa sung ula lenga fa fonga ya no la to ya sa ma to fi lo ai
o fatia lofa o pulitiu o tupua na ko kisilfia e fo e pulikiu e ko kupua fo ia ila uli el mal yo ya e pe ano fo yetu le la o kausa o mai kala le kala kamale o wai fo io le un popo olea fa mai o nga o me fai kongo le mauka longa wi kusala o fo le pole fo mai kulepa ai se o me ia fai me lumo i ho ofisa e kau fa vale me nga e fai lo kusala o ko fo ia le po o fa le anga lang kam wa fo ila ngai le ma fo nga ka la upule fa o le kau pungi nga fo le ngar kau pungi me se mal me vale e sa wai le fico que fiu kau kasi le paso ngai le fico it doesn't fit ya le mela ngai vai le pe nga la ku mo ko o ke ngi me ngai ku le pa ko si su fai de ya ile nga fa lo mele we sa no ya le mo fa ya le na si la ya ile ku el que no me le foi mai nge ele meise ele ale ele foi ele mele mai le foi con el parlamento ya eu fe e lungo el parlamento e mga ku le pa eu ku ila lo ele foi con el parlamento ngai yo con el parlamento no ya or fa ma ngi nga ko ma lo pa pelo a o mo ko foi le ku mo fa fo mai a lu pa anga mo me la kasi pelo ku le pa mo me la lu sis ko inga sa mo ko me la ko pelo sa kan le nga fa lo ma no vi o le wa manino aile in fa fonga na tunu sa no fo il tato su te telefono e tu sai fa ta tonga no tanto ainga moli fa nga so longa lo ma fa safaringa o nga luenga ale parlamento filfilia e le fa ina i pe ala to fa tionga manisia la to upe le fo ila o toe me ia nga se fulu pasene o faita wino tangata na mafu ai ona pe on nga fo e pe pelo mai ku le epa ai o le ase se va inga i le temin nei pe a o atu tulanga le na anga ila la to luas fulu lima le faita le fa toina o le ase se tapenanga fo i le tato vaenga i le tulanga le na pe a o in tawafia ma fatino le fato fala inga le na o ta auto nei mole am taino fa nga yo inga le ale pati mane malo e malo va te su foi na o ka ko lo wai lungo ku la fo ai mangi ngol ku la fo a fa ye sili mal fasu mal lima so le fa to ina lo na winga ua fa le ngai ile ke da se pikol nga fa makala ya e fuala nga ile a fo ile sila al fo kala ila ko ya a me se fo yole wa pe nga sa ngo so ya le safa piko por pale mia filio le tu le o ya ile a fo fa singo bangol ka upune o le fo kala o ai ile fa pule ya anga o va ile fo kala o fo kala ya su nga e kula ngol kula fo pe se va ngol kula fo e pule ai pal menge e o mo fa ye o ko fa ka ko se ka ka o ke ama mau fa su maleli maso ya wa fo nge ai nga pa wa pale ia fa pule ka wa lo pal menge o ye nge nga lu su male ngol fas lo su lon lu su malima ya le au fusu mai ko mai al menga ke pe ka fa ku holili o ke le mal ka malo po le anga le uso lo pesa wa po le anga le o le kaimi o fai mai ya o fai mai ya o ke fa lo ai se ko finge oi ai u mange ele ngi fa lo ele lo fa lo la nga ele lo al mo ka nga ka o fili uma ele le anga lo ia nga ia mo nga ma fa nga ko o inga ko inga me ya le wa iwan ko fai mai ka ko lang ba fa fai o me mai ki fai mai ko ngolong ofisa me pel ya ka ko ka ngo fi e fa makala kala le wingor kala lo ola ko ya
vai mai kia u ia ka ngolai ka ko fa makala le le ya lu ngor kala lu o me fai o me fai ko ngol pal menga o me sa o nga o me fai ku ele me ka walo nga me o lo winga ua fia se fu ka sanga o kula mai ku la epa e fai ya fa pulanga ku la epa ko ngolonga ofisa o lo winga o kala lu po o ka ko usaka i me pelo ya ole isi tala le vui mai le mai le ta pipi talu na tu la mai o la tu sui e tala no mai lungo social media le masani ai e se sere tu inga musu ese e ala na musu ese le anga e le ese ilunga o se ese so tu la fono o le fa pe so tu la fono lo la tu ese o fa o la tu o levan fio ese o tele o tonu po i lalo lava la o le vaenga le tau whaavalea e iei pe o le mena mana isi upulea e tau la iei di tatou le ana o tatou waawai uma i mea nei talu ma se fulu tau sanga talu ai pe te tali tonu rau tala lea o le soifuanga tau whaavalea le tatou mai fulu i le lua fulu tau sanga talu ai le ana o mai tala ma tu tele fio ese lungo ole ese sortura fondo o tele rola le sortura fondo mele fa mo ma talo le sortura fondo ele fio ese sortura fondo ya longa winga ele fio ese ile mesa langa sortura fondo ma ya fu ye fam tala ele fio ese ile mesa ona ole mea miotol leanga ole kawala ko ole mea ole sukula fongol menga a faila ole kal ko ngole ku le ia sanga fa mawinga e nga le fola upe faya kalo faya sa mo sa ka inga ka ko wel ka ka leanga le oui de kio fumfa uma meo le ko ngule ngei mal fa fia pule ol kamalo leanga olai alu leanga lu fa pe ai vol mer ka ko fa ki sabali aku mer ka ko sabali ele pula ilunga fa pe ai olai sabali il mol fa ko ale olai sabali sa ole wol fa le ke au pasa le u ya fa pe ngala le lenga o ika ko fa nga ku le ya malo wi to tase sia u fo o le tu le me o i fo to sulu ma au mai lona tangata ma maila na fa ma vaenga pe se lui mele wa mai to sulu ia ila to le wa lau man ia o la to suafa io il sortu la fono e mese lava il traffic mese lava lungo awala le foi la le upo le te ta so ovui au le foi le suafa na le man ia le mele o fa la lave tu le mai ia le pe ia feo i risi mo tupu dungo lau ele a le ua sau siri o to sulu ma foringa mai o se set up Ite i fam tala si vaenga sia fa mo le vui mo manino le tunu o fam mai fa fon mai well o tele ioia u el name o set up tele ioia e consequences o le tangata e so litu la fon o kele ioela we wo wai ai kele o comments fa penga en o lo kar konga ai o le mole upue lae so ngalafoa ia mana tu ho itato everybody is innocent unless proven guilty by the court of law o te tailo yai ai lenga o le me o mo le telenoida ma ioina uma e vai fa ele fast mai sei o le caucus ele mafai ona alo fangaina ele tama ita ipale mia sana minister pe a fai po se siro fo yo vai fai tula i mai se me fa le tonu o soli el tula fo because nobody is above the law te tonu ngal na o vai fai mal tanto ainga o fa tu ele tu sa mo tas
I lo lata le tonunga. O ka whawhakai. Ma kwa ia wika ia ko susu. Honest. Kwa ia wika ia ko susu. O ngā lea. Ma momolo walo wha i kulou wa le upo ko ia kia. U le kenge lea. Kulou le swafa ia me. O kaunga ma whau ia i upu le lafo ia fie me. Le kuila epa. Va ai ia la auli i upu makala o me uma sa lafo ia langa ile ko komula ko le moka o fie me o la auli o olo ko muinga longa winga e ao o nga fai fu me uma pe a fai mongi le alofa inga yuso bal ko finge lele kulo va ko ale lupo ko ia ka o le swafa fie me ma go voi kuila epa ma so foinga wa fai so kala ngai ma o kala foi le sa foi ia foi ia la ko fa ku fai le le nga le ya sis kanga ko sofa o ko wa fa le ko wa usumunga kanga because ole langona le na tato ona ole manao ia tato o e fa ka ngu uma men ka ko promisi le ku ka ko ke o fai le malo le ku o upuangi sa ko so o iskamo la uri kuro upo ko ya kia urusua fa la uri el maliko ka wo ko fa fonga ia ka ko kele o fai se me fa de kongu o wala ku so ni include ya ma me ngai wala ya se si fa me ke mi escape fa me ke pale mi ke fa me ke al malo a fa ya ke soli la fongo e ka wa nga pa u ko sa mala le u fa ya pe o fa ya kulanga pe onga yai ile kulanga fo ye pe ya onga kula mai ile kama po ole pe onga e ka wo kuile pa fenga fo ye pa wale ole mele ye le ka ku kalangoa ole ka u longa ingoa but e pe onga fa ya kala ngo fa ku ya ko susulu everybody is innocent unless proven guilty by the court of law longa winga e hao la fa ki ho nisi fa pe mai wa levang kaunga loka alfisi loka with fair evidence a fai e sawa o ianga la be ai longa winga po le alava e ole me ngaka ai le malosi o kula fongo fa ngaka o ingai ka pe ngai le malosi o le kua but because ole alava ka ko kele ele ima fai o nga fa lawi lo mai ele makanga ka ki pe ile nga luenga fika a leo lenga e ia inga fa kula fongo ho lele padala ka ko ngau ia se me fa penga ai ongo mo fai onga ko fully fa i unga fa msingonga onga lenga o malosi o ngo fo ka ko le public ma fai le fa i unga ka ka ai le fai fa msingonga le fa pe mai ai because the court might be influenced by the public bela le la inga nga fa ko pe ia ila ko ho ye nga el pa moso se ko aswe pe upo ko inga ka kia le fa inga luenga ale malo a mo lo le awol pe o kai mel nga ko ki fa fongai wa tu sa o kwa ilunga ele fionga le likom singa malanga maka luenga le kangaka ua maua e lapse suenga o ia ngang fa kingon mele ka ku ki ai ua nga ongi masalo salonga ai le fayunga onga le lava ile fayunga onga nga imai o kala fo ia ka ku ki pisa ia nga ile o le kengele o sau fule o moli mau i o keng ia le yang kala fa penga o mai lunga le o kala fo e ngofo nga kam fa but afaila o se kenge fa penga langa ke lol menga why are you sitting there la mo wele kula ia ma e safari lo piso le fa ilo ia o esa ia kai no fa bla bla as much as I want to find le kangaka nga faia le sol kula fongo le but e fo nka ko kikilo fa penga nge ke walu ka ko inga ke o fonga ele ese le si po ese si po langa kalau be ai you know ana se tala so all I can say okay le fa ko ngua le ko but all I can say to the public is ia ko amai swe
la fo pele nga bue nga li ma malo malo o le si voi vai o ke le nga ku wa inga pele I fa mai or fa yanga o leo fa yanga ko ke sirfia o ko o inga la fa yanga I leo langa o ki nga fo lo ko leo I upu nga la kala fo so maka o fa me o la ko a leo ke moli mau aku langa o le sa mako fa fa nga I le ma le kai leo ma li leo nga o mai e fisiringia o nga walu nga ka abe elo ngo fa mai o le upa ya ko ke le ro se me ya o ma le nga yeri ma ku kala ngoma fa kwa so le ke mal malama o se me o ke ngo fo le no monga o ka ka le be I vai ke e le mal malama ya o ka mi nga la wo mo ya o ya ma ku ai ila nga fa lo ngo aso fo inga ma fa ku le ya ma lo fa tai vui tu sai fo le momoringa mai fo o mea o lo ia ilo fina ngalo e tu sai o fesili fo o lo tātou whale I nai ni mea o te tupu fo ili nei taimi I tau mawhainga le tātou vaenga ia ma tūranga e peo nei iai o le wha maa vaenga la le whionga ia tau sulu o le ase tau tonga o iai le taimi le nei I se toi e tō whinga o se tase suia ua ia se vaenga whapena o le ata penei tali vabe atu le fapsili su fo ina ele iai le o fo ba nga na ngata la vai to mai tai palmia ia ele iai fo I se wa na vape fo wa mai se tala vape na o release mai se press release al to mai tai palmia vape mai ai ya fo ia ai man tu hola ia un fo ko avele le afo o nga ka ko fa kauko yes ia le lola pola foi le fatali o ala fatali fatotonga o tangata na sei tau fiel palmene pe afa se me pena pa ele masalo ai o il fina ngalo to mai palmia ai le foi no fala o loi now ia lavan te releasing al information now le ngang falo los mano faftai ia o le wa mata watu fo tatu taimi wa le toe telenia tatu minuto lo toi e tātou toi fo ia le whaamisinonga bui. O le pe fōringa mai o lena o ta oto le avea le momoli ino tu se sa mania e pe ona whina ngalo e le whionga le pāre mia filfilia ia ma le lau te lenga fo o le tātou vaenga wha upwhai e a fua atu le whionga le pāre mia o le whonga whitalai tuai o le maota ia ma nisi fo i o sa mania e lo tātou ainga. Si te wha manino ane ai lau bui wha mole sau nuanga. Le mafuanga o le tapena ina o le wha moe lea ina ia toi whawhangu pe I whina ngalo tangata le a fuanga mo le mafuanga o samania ia. Maranga ang wha adoa bui. E pea ona silfia le tātou tunu pe o lātou ia na o lātou whaalawele beina whatinonga o le tūlafon. Obstruction of justice. Yeah. O le vaenga mua le na ia lua loa ua latou leu sita ia le whaatonunga le whaamisinonga. Contempt of court. Of court. Yes. E lo ulata le tonunga ia a whai e a fo mea fo langa e lainga langa a iai se whaatonunga le whaamisinonga I ni vaenga e le tauna o na fo i ona whaatino ina. Ia e mai se po se whaatonunga le whaamisinonga I se mea au na whai. Ai le whaatino ina. Ia ngai silfi. Ia wa leo maua kala. Le lava ua manino le awal paipa. O le si le kanga kai. E a fo i le na whaatonua le ofisa o leo e o e ka lepel mea lang whai kai. O le ri le o a fo ki ala bea ma o ke le fefela ka ule ngo ki ala bea. Le sa be ming ska o leo momo. Because lang le wa mai a ke au I al fa mawi. Ese si sila la ko ka lepe le fa I unga man fa ko unga fa msingo. You know, it is quite sad. Yeah. Wa ka wale HRPP. O la ko I lunga ko la fongo o la ko lau ke fa ko ngua ko la fongo. Ia ka lo fai. Ia ka lo sia ia. Ia alu I lifa mai le fi ngalo o le fi ngal ka fai kai pal mia ma le sui pal mia ma
ma le kai fongo ole a fo i ole whakukua ele kua sa mo ukas. Li lifa mai no la ko fina ngalo anga ele mele ka ke mga oi kai ko. Ia ai a whai ele ai ia onga le a whai ngala le. Ia ngau koe ngā mea penga. A paual mea ki fia vai ka ngaka penga. E oro ki fia vai kua lai whaoso ele ole kongu. Ole ka vale vo ele le whanga pusi ele ole o ai ave uka i kangmala. Ia ile nga whaalo so fo inga sai o lau whaafsiki. Al mafuanga nga lai o nga leanga ua la ko lenga kai whaala veinga o afo i o ala o kula fo. O whaai unga whaar kula fo a o lo la ko koe soli inga ia o le whaai unga al kula fo. Al whaamsingo. Contempt of ko. Ia ile nga whaalo. Malovui. Ia. Masalo o le amanone nei tu atuia i lau fionga i nisi vahenga ele i ia afia ia mafesili ma le fionga whaatonu. Ia te saunua ma ia ina ia manino le fo ile wa o le sia vahenga pi tau tultuloa tuani fesili. Ina ia awane i ngalo atu i manatu tangata ai o ngā fo le tatu taltanuanga lea. E toi wha manatu mai ai wa e pese i ngalo i kanga mawhanga kai pela o le mele no ofisile atu ai nei i le mafua anga o le o sa mania ina o le to whalea. Ia watu ia le nei a wanoa mai e sau nuanga inisi fo o tūlanga o lo o anga inga iai fuafuanga le tātou a inga wha uwhai ina. Ia ai me se fo i le wha solo atu inisi o wha masinonga e pe o na iei tangi ia i le taime o whai ngā pālota. Ia, maranga ngā whaararo vui. Palo waftai atu so fuina, e manatu ele o le ale tue teles whaamtalanga le nei teimi. O le lava ua manino au whala e pe o na tātou whaasoa matala noa. E le whalase nganga ina ia toe wha umi, ia atonu o le lumanai ia, tātou whaasoa foi le nisi o vaenga a o tātou iai taurumanga o whaamsinonga, petitions. Ia ilu lea o lo tang fia nei lo male malo i fonga le malo ia ai o le nga maulunga lava ia tarsia ina ia awane i fao le tal fina ngalo mo ile pe au mai le fai unga le tala fe unga ma fina ngalo nisi ale me ole do fi mali pe ma pe le fai unga al fam sinonga o fe lava to le fai unga al fam sinonga ole na ole atatu iai ia ole upumonia ia pe ana foi atu ia ile tulanga i pe ona ia ile tanto fatuatuanga o le tunu o tu inatu le fatuatua ile tua sa mo o tasi i tamai tai palemia ma le sui palemia ma si fol te fono min star kapeneta ma se ole o fai pule uma o le vai fai el fast o fa pe ona ve nei ma fai nga malo ia o la watala le foi la tu fai tu la tala nei na amata mai ani me o tala no ai ile fai inga fast Mani. Ele fai in al fast. Leanga o le fast lo vaia. O le fata o te tonu ale ile upulea. Ole a inga po o le vaenga ua filifilia ua iai atoa i al finangalo le tua e ala il filifilinga tangata. Mani. Ala fo le nao le lem fai aki nganga fi kai aku le kawia nga si ilunga le levo le kalango aile. Masau aile fionga le sawa piko. Ai lem fai lava. Ia ona i manatu pea i na. Pape ngafo i lauli le mali ko. Ia ai ele mawhai lava. Ona e talitonu lava. Ele ai o lalo na su e ai malo. O le talitonu ngafo ele na o le vaenga whau pufai. Ia o le loto mau lau lama. E whapea na lima teita i nai. Ia le whainga malo fau. Ia alfa maila le tua i le soifua o le fionga i Sa'awhapito le fionga le tamaitai palemia filifilia o le tātou tunu le ulua i palemia tamaitai o le tunu o Samoa ma le Pasifika. Ina i whapea o na whafualoa pelo na soifua. Mauala na tō wha i whapea o na fisilingi ai i so se mea lama. Ina i toa i ai lo tātou tunu. I whapea foi o na lofungi e le tua lo na soa le fionga ya tuala wa vem sui palemia e me se foi o le fonftelai o le palemene ia ma le sui fonftelai
fionga ili minsta ai mai se te fono o le fatutua ile tua sa mo tasi o e lango ia mai e fo ile o lango ao tu lai mai le fast ele o le fast mo le fast ai o le fast mo sa mo Adi. o le nganga le na ia o a fo tu langa o fa bisinonga lo fa tino ina nei ia fa lo te leina ila to le nganga o le tua ia utapo i foi ia mau peto mai tapo inga o tatu tunu iso se tafa lo fa pe ona fa fonga mai mo mai ai ia le tatu tano ngai leva yaso ma leva yaso ia nai te mamtina ma tua tulu ia tu le tua lo tu so fu loa wala tu tapo inga ma tu fatu ainga fai ai tono ainga ia o le ula le mulila ma tu i pe le mulipang ia ma fiti le fala ta wal tapo ina ia o fai va o tatu tro pa pe fo ile o fai ngalo le to fie le tua al fongie le tua lo tu fa le tua al fongie le tua lo tu so i fu ia a walo tu ta se ai ona o le fe au ma le ngalo e ngale tua ia faia ona o le tua e o lava no le tangata i laulua pito la au lau sunga le fatonu o le tatu wale si fasa la lau e mai se fo i o lau to fai e asu e fo ina o le pule o le polo kalama ia o e fo i o le langolong sua malosi le fatonu e mai se o le au unanga atoa le si fonga o le si fonga o Samoa ia ia le fangia le tua lau to unanga wa ile so fu la le nei le ola male malosi o ma fo fonga ia fa ato to e le tua ia o so se tama fa na o tatu tunu o lo iso se tafa mai se le tafa taua ia le fa na o sa mo o lo fa peona a wina atu ia ono le pui ngo le file mu ile lo langi ia lo fangia le tua lo tu so po male ola no o te ava no tu e filo ia ma ainga ia si pervi inga ile tua stemi o la fa peona a se ai nei ao pong sa ma le nei abi tonu ilunga o tatu tunu tula i mai ia le fatino ina ia fatino ma le ato toa ma to fo ilango ia ma to lango ia ma vea fo i ma fa malo si au ia ilanto ia wa le tau fainga ia ole malo si tatu tunu au e manu teimi o toe ma le tatu tunu lau lu au unanga ai ola lau to ona ile alofa malanga le yole tua yo se talatu lea auto on masani vui se fola masina moa ile nganga falalo ano va tai le ua longo mau fa fonga anga Samoa e me se fo yo e o mafuta mai le nei aso ile o nanga se fonga tai fo ia le tano fa le fo i na o fionga le tama sa tuala na o fionga vui se na fola masina moa ia ole lava ua fa so podia lava muli lau e tu sai fo el saunuanga wa to foi matu pala i pa yo le tunu e tenane foi oni vaenga e pe ona e saunu ia ina ia awali te le tua ia le fitai tunga foi o le tunu i faima matu te pe ona alo ia ile ne yaso ia mo le toile nganga fa aftai ma no le tanoa fa lele lau fionga i ma lo al si fonga le tai fo le so fu ma le so fu le fa ala wa e to mai se matu pa le ni o nanga mo le to langa fa tai le to fa si li fo se le so fo ina tu sai fo le tanoa bui ia ele ngalo o to le matu te talo ai o lo tau muli tu pe i ma to ile ana ponge pe ona fenga ye ma no tanto ainga ina o le asfarile o ia te utauolo tau whaatino i nai. Ai mātou te whaatino i na e lo mātou a sotofi. Ia ia whea ngai le lei ma loutou asfarile. E pe whapena se mātou manatu i nei e le mwhai eona ave se ala mātou lango atu le anapongi e pe ona whea ngai ma le tātou a inga. I so se tū lava o le lalo langi nei a me se whai o Samoa. Talo atu pea ina ia longo mau longo maluina pea ia lo to finangalo awone I fao ile tai na ni fao so ina I winga o le ti apolo lo to fea ngai ai ina I fainga ta o le na fo I tu o lo o tau ma fai ti nei I lalo le la mepa o lo tau fa
pula atu le tātou i tū ma le tātou vaenga whaupai. A wā Samoa e pe ona mali ai lau saunanga vui. E le o le fast mo le fast. A o le fast mo Samoa. Io o le tūle nā o lo talo atu ai pea ina ia apo ina e le anga e awanga le leo le atua lau tau soi fua mai whainga tā. Maua e lau tau tō whā le tō malie e ono sa ia e winga wha te volo lo whea ngai pea ma utau le aso ma le aso. Ina ia toa pea le tai e pe ona fonga po iai ala tātou taita i fono le sunga i la aulia le mani toa. Ia, mātou te alo lo whatele atu vui, le fwoi ua e wha matafi le tātou, ia, o moonga fwoi nā, ia alo whangia le atua lo soifua, sua au manongi o ana wha manuianga, ia ina ia manongi a tila i pēr lo soifua tautua, ia e tainane fwoi o le alo whaiva e lango langwai, le tātou waenga wha upwhai. Alo lo whatele atu le tātou ainga ina, le fionga le pāle mia filia o le tātou ainga, ma le sui pāle mia, e tainane fwoi o le whonga whitalai, ma lona sui, ia matulanga tofi uma le tātou ainga. Alo lo whatele atu le si whonga o le tai a whau, a o le nei aso, mo le atu langa ngā whaaftai tu sai o le whaafnoi ina mai utu taimi, manuia tele le alo atu o sui o lo mōdia o le tātou ainga i a lātou whaamasinonga, ina e ieleanga le leo le atua, e fuli ai i lalo mea pepelo o le vaenga a lo tale pea le ia tau o tātou tangata. Ai atu mātila pea le ai meo tono le atua e whaalia li unga o le whaamasinonga. Ia e mole nei taimi, ia ang le leile atua i fufuanga o le awhia ngai tau whaamae, ai ngā runga le nei aso o vui, ia alo lo whatele atu le si ufonga le tai au fau, soifua ia, ma ia manuia. A soifua ia, soifua. Ia, tono naua, maua le mai, i lautou whaafongaanga, maenga uma, ma iota umo saunoanga, ala tātou mālo e pe on whenga ia i le ni aso, i tūlanga uma e pe on ia tālia ai, le vaenga o fesili e pe on fesilingi ai. Ia, whaamaruru atu, pēr whaifo i o le maua atu nisi, ia, fai asi kere vame o le alo le kako kampiro i lunga o le tele o finangalo e pe on whaalia. E le ma fai on whai tauina au tau finangalo e pe on momori mai. Ia ai, la tātu stato peselea, ia, e to vai foi o le tātu maftanga le nei vaenga o le aso.
minute te ai nei tu lai pat ia mo le pa io le tunu e tena ni fo wo pa anga u mafta mai le mau lo to tala a mai mo le fa tasi mai ona o le tu la a to o fa tata noanga mano tanto malo e pe ona masane e son forte tasi le fianga ya vui sei na fo lava masina mua ia ono tu langa e pe ona ia ile felo inga foi mal tato malo bel ne no e fatalo fatoi pa io le tunu ma after mai talo fatalo falava malo so fo munia o to sa unanga fa felo ai fa munia mo le joina nga fa aftai ya fa felo ai to molo to ma futa mai e fatalo fatoi le nga fa lo malo le pale foi fo fuanga me fa o le ne yaso le wai fo le lai no fuanga ia ma ua tātou mapua te foi mai tiute ma wheau e pe masenei ainga ia lea la ua tātou wheiloa ia i lupe o le taulo mea i le nia fiafi ia ma lo ngā lulu e ma lo le whitai wheau e pe o na masani ai le nia so whatalofa tu ia le afa le au pepe o lo mafta mai tēnā ni whalta mai ta ia ana kose o le fata se meo manu to ai loa te o talo lava lo mafuta mai pea le uso ya fata songa ya fata Nicholas yu lai a wala vea ma lo faftai tele lava e la fionga fata Paula Asiu Millicent la audi vanga na talo lava ia fa pe fo io no mafuta mai fo ma awai mai pea ia le penins sua ia po penins ia so le koike o ka pala wale so le il sua fa malulu to pe ale fitawil fa le wina o to suafa ana kose o le watasis ful malima ile lato i tulangi ia wale lei o le was ful ono minute te ai nei tu lai balu Long Beach, LA, California nei, le nei vaenga o le afiafi, malo lava, whaaftai. Ia. E malia tātou, masalo ina nei te ua, le maua mai fo le lau te lenga o le atunu, ia le momoringa mai fo o tala o mea lo tutupu le tātou atunu o le nei aso, e pe ona whonga ina mai e le fionga ia le lua ame tanielu o le sui fo o le si fonga le tai fo o lo
fita fo i le awa wina ma le tu whaatasia o tala o lo tātou tunu i mea tutupu i le aso ma le aso. Tēnā ne fo o mea sa tutupu. Ia. Ia ma mea o le anga iai. Ia ngā luenga fo i Samoa mai. Ia e pia maa lia i le tala na i wha amsinonga. O le fionga ia ngā tolo ai wha nā. Ia ma le fionga ia mangele. E pe ona whaamsino tui na i fesili e lo ia mōli mau foi. E pe na e maalia e whaamtalanga foi o anga le au mōli mau. E ti ngā lama ona pepelo. O le ngia o le awhai. O le mela e ofo ai. Tu ai ale le tala pepelo ma le wha maoni o tangata i ala tu tala e whawhatu. Wai pese e o lesi moli maude na tele i aile a mainga le tamaita i ale lua. O le awali inganga malama le taia o le asosa, i se whauka i o le asosa pati o le li. Pe o na polo ina i tātou e lana tusisa i oi. Excuse me. E te ngalue i aso e ono. A o le asa pati i lo wali. Sa ona e ngalue ai. Sa na e whaiese ngaluenga o oe o lau a ba. O lau au na tane, o lau au na fine. E o a i povi ma oki. Pe ia on tātou mau e tū la fono. E si whaukara i a mio. I o whiala mai le tai au leo sale a nga e whaingi ko anga. E whaingi ni sua mai a wato o na inga o lea sape a mai e whainga lotu. Ia ai so e pia aku resi, e whai mai e lea i se pia o i. Ka ho i ka ko sui kau ba, se wha au tai upa. O atu le maua resi sui tau ba. Ia ngā oro le i skamo mangele, le fionga ia mangele. Ia o whei luai. O le mea lai mali ai, e le isu ea e mangele. Na su e la wari ia mangele. O iai. Ia pea ana maa ua le whaafonga fo. Na a fio mai ia le ali i whafo mai lona mauta. Whei loai. O la aiko kongo o le taa vale la wari ia le fio so i whafo. Ia e lai maa ua le va aia mangele. E pea o lo manua le ao leisi. Ia fesili atula na whaina. Ka umai le whaana blabenga mafuai le manua. Vane le whaafonga anga. Ia sui lo i ngā mare whaupunga, se o le mafuanga ngā o le maa mai rau o fiong. Se e so soangi me u fio o le whani mai a le se kupe. Ave e le tupe. Ma le nganga mau o lunga o le fionga ia mangele. O le au sa o le whani mai. Whai se tonga fitinga awane i whaua le tā ma whano alo ua i tinga ina, oso wha mai marosi. Ia ua nga i whaile whakau ngā pia. Ma nisi mea na lava i se lauta alale na ave iai. Ia nga umareo ngā ingo pia, ai ma mea ai na mauele. Ia koe oro e koe kaukala. So le matau tia. A o leisi la i tu o le tupe maali ai la. O lorea, ni poki le isi sui kau bao le HRPP le a fua le tangi. Wa le ai ai lo ina, fo i le fo i maa fine. Po se mea e te tau na ia whao ngā ina ia tu i ngā moli mau. Ina ne tau lea ngā ina ai o ia. Ia, a ua pe ua fia lo na loto. Wa maua ni moli mau e ave ele tangi. O le nala. Lea ua tu ina i fesili. Ia ngā iloa lea. E se ale mea le io e. Lili sent o le wha pia mai setu o lai sue o e uein. Si toi wha lau tele mai ane tūlanga lea lili wha mole mole. Se i mana malama le atu. Po sue ka ikai whasi o tivane le pa i o le atunu o lo wha i tā wha fonga. Ia po sue mai isaka mea rofo ki lisi masi. Ia ina ia le lei foi ona o fatali si ali. Le fa fatai. Pai uli ala tasi tano falava ma lo so fu manu e fa pe foi vai ana fa ma tau.
Pa vela e tu flats mai oi o atua bauli talo falama para maro soi fo manuia. Ia o winga na e mariela le si li potinan sa wai. O le tangata na ave ile lima se fultala. E pi o nai fete e nai. Ave le se le tala na fai e le li ila na tala tustusia. Ese le kalanga ave le loia. Ona ese lo leo au wala e lua wau ui e le whaapunga. Lai whaapea malitina o si ali o mangele. Ia whatu a tau nuu atu i New Zealand. Tu a tau nuu atu loma tu i Samoa sa i New Zealand. Ia ilanga kango ave le lima sultala. O anga fo ia tātou le tangata e malanga. Ia ave singa se lengi a kangaka sa whaamuri o tangata o lona ainga. Ia ma koe lima sultala i le tūlanga le na ai oso momori o le sui o le HRPP. E whaapea o le lima sultala le campaign o le whakosinga. Oka. Au kanga kau ainga. E matau tia. Pe siri le whaamsina, whape i o lano lima sultala. Le ilo kati. Ngalo ia ia le. Nengo melo lima, le lano lima sultala. Wika fiolai. O se mewa ese le mea. Ia wako se kako pese le. Tātou te mawhauwhau ati le pia. I le kala pe pelo kanga kau kako. Si marwhawhau. Le manutangi e uotangi ta amilo pe yo se ta ma yo se lo failo mai mau pe anai se televise se opene o ilo tu lotino sia le atu fiti mama konai aweta sia ta fialu nei ai matuai sei ala maia sei le tama da fai le taulanga sai ane masue ane vivai tele se ai foi mai vote a ese maele amuia le lupe fai ona pau sia le atu fiti mama konai aweta sia ta fialu nei ai
malana whaafifianga nai ni te mi ulosu ma 5 minute te ai nele tūlai malu. Ma ta wina o solo ai na uma ma le toi tele se taimi o le tātou porkalame ni e fiafi. Ai e pei ona excuse me. Ona maalia I fo I le whatatanuanga mana whionga ia bui. I tūlanga e pe ona iai ia winga pa ao le sa avea ma pale mia mo le tātou tunu. E umatu lea konga fiki, oso lea konga fiki, whaiangi lea konga fiki. Ia, e matautia, waola I tonga fiti. O le mele leanga I tonga fiti e seli. E ngā mōsua. Io e whatalo whātou whatisimai o leo. Sunga ia e tueni. Malo, masalo o taunu o manuia lau tau whainga mananga a tueni. Ia, whaaftai lea tua naua, teita ina le file mu o tau uma. Ia, mātango fia foi whaatasinga. Ia, le taimi e o lea tua tātou toi whailua. Ia, whaaftai mo mea uma etu. Ia, lo whatele atu, whaaftai. Pe foi on whaafeilua ia kalala tanga loa. I saia maliko tālo whalava. Ia. Io e mo le leia salai vai. E fiu ai pepelo. Au ai whanga umai e le pepelo, le isi pepelo. Io e me sili na whale tonu. Pe lao se tamaititi. O le māle ngei koe inga makue whai nei mea. Se whaautai le whaamatalanga e le fio ese. Pe a whai e le fio ese ono se mea le ami o tonu. Ese le mawalulunga o upu e whatu mai e o lantou langona ma manatu. Ua ngalo wha aia i lantou amionga na whai mai le fia tausanga. Sa o lātou whatinoina o lātou au unanga ise a mio e tonu. Na tonu a lātou a mio na whai I le fia tausanga umawai atu. A lela o wheiloa I lola mpopo ngā li taimile nei na ua maua kai e le nei taimi. Wa amatau na la langa I lunga mea leanga sa o lātou tanu I lalo. Ali atu ile sila fia mamai moa le atunu. Ai whai mai o mea e a mio le tonu. Kaukai, E se alea ta mai o le ti apolo. E le ska mai kangakangi o sakangi. Pe a oa ina osu ngafa ia le ia whaao so songa sa tani I le manatu o le tangata. Se whiua e kau whaala langu aku. E whiua e kau ka pē aku le awhi e tala li lama. Ui. E awha e maua I leisi pepelo, mi milo ane I leisi pepelo, kokolo ange I leisi pepelo, oso ange punga lele aku I isi pepelo. E me tautia. Le foi la ua maua I le kaimina ngai, a le fai mai e to o tele atu pasene o le atu nuu na pā lota mo I lato. O whenga ingi kausanga ngā whiri es whai ngā malo, ini whai ngā pasene. O ta fiole. Ha le mela na sili o na leanga. O le māku kua ke leo ni tangata. Le ua apo le tupulanga fou wa Samoa, winga ia, ma mea ia. I le to e whaane nefu I le whaitau a tupulanga. Sila vo I le mau mai Samoa. E oa I le alu toto la I titi e fetu tausanga. Na malanga lava masiona ta maa, I mai tele I le mea olo I ai le tō laua pinga. Ale a inga o le whatutua Samoa ua tasi. E ka lepea I ngā langa piki bank. O lana mea lofa le nā.
sen matango fio le tala. E ono tatu a vea e whanu noa. E ono li liwina o se fia. Ai awa ili tonu nen melea. Wo oa i alu toto. Lo lātou la ngona o le fia fisoasoani i le vaenga whaupwhai. O lo fina wina le ami o tono le tua. E ta lepe e se ai. A mi o pio ma le a mi o leanga. A i lātou ua le mawhai o na aveseina. Mai mea sa o lātou lo te ina ai le anga sala e whataunu ina ai. Le taita inga o le tātou malo. Ioi. E a tātou ilo ina fo ila me whapea. O ie e whaapopola mai i tātou. A onga ale ta ma le tina. Le anga ako kopola au se kamai. Se kali oi. O whesa oi. Whesa ngangu. A o le ae ngu ma pungi nguku. Ia fofo ila i kumalo. Ia fo ila ngu. Ai fai mai le tali al tangata no ofesili ia i lungo le interview. O le makai o le ngu leo. Ai sa ele ami mai kou kamba o le mafofau ke le mare mingau i le atunu. Me inga fai ke loso i foi. E le anga o laua. Ia i le kofi fai pule, le kofi pale mia. Io e. Se kofi or ko wainga, se kofi or ko u. Se kofi ngar ko i kumalo. Ia mo ia la o le whaapea mai sai i le tau laua pinga a le whaatutua i le tusa mo ua tasi le ka māloa mai le ngu mai le kumalo lea. Ka ingo kwa lang kati. Pai mai langa e ala ona le aise leo lo la tu malo langa o laua mie lo la ko kofi ia le kofi pare mia. E whangenge male lea whaapea o se mea lako. I ka ingo. Anga laka mai ka fia kango kua. Ui ta fiole. A vaku skako pesele. Ia me fu ia lo mako kue e ole. Ia fela ua kule fala. Ka fia. Winga na e te tauana. Ia ma fesili. Ia usi marifa fonga pesele.
cried myself. El Rupios Tuna Market e tonu ore ai o Long Beach. O loo mawai ore tau mafa Samoa, tale ma moe, supo ma moe, a paparusami, ofu parusami, moa tunu masi usi upipi, sapa sui, so sisi, povi masima, talo mafai. E whaamaria ino lo loto pa e fi oto matala atu o a au. Ile El Rupios Junior Market i tonu ore ai o Long Beach ile limalua tasi o Long Beach, California, Iva o Valu o Lima. Telefoni 502 tasi Iva Valu Valu. Every minute of the day, every hour yours. Omi te tonu lau olu au Baile te se ne ima imau Afifi malu o le tama Baile lau ulu ne ima tala tala Le lau fai pito i te tonu Bai ima sae pape o se pomu Mela mai loa o le tama Se faala i te Ngā pese angi so le ngā leo Sofia aile le maua. Talo fai, i o le alo manatu ne nei taimi. Kaki koe mga kua ia sofo i o ka whai whaapusa i Samoa. Kei mi o le, ia mai se arka male, i o le matu a inga se lau apopo e whai e le parusami. Ia le uka ku nei atunu. Ia. Ke kausira fia se whale mo i. O le nā fwela tau whala awa tu au, peti sila fia le whale lelo au Rupert Juniors Market, le lunga Long Beach, ma le lima dua. E maua umai nei. E maua umai nasi, te latu umana san le au Rupert Junior Market, e tatonu ore ai o Long Beach, le lima dua tasi o Long Beach Boulevard, Long Beach, California, iwa o Valu o Lima, o loo maua ai o tanga talo Samoa, tango talo fiti, pusa mamoe, pusa fai, tanga raisa matanga ruau e fa maria ino lo fina ngaro malo loto pe e a fio atu matala atu au ili El Rupios Junior Market ili ai o Long Beach pe valau de telefoni de limona lua fa fitu tasi iva valu valu El Rupios Junior Market. Lewa tula mai tātou taimi toe lua se fulu ma le ono minuta na tā leo le tula iwa ia e pe ano longo atu le taimi o mawai ia leo toe telefoni taimi o lo tutoe o le tātou mawhtanga ele ni e fiafi ia nisi fo ele tunu o fito Fatasi mai fa fe lo ia toile anga fa lo te meta ia la benia pinda talo falava kolita lo e went malo la mo sui fo muia io e au ngale toi fa fonga mai tato pesenga tuai ia koi faiang ia si au mata nana io e koi ma fa wai kulang o lo so pai la so ia e pe o se ata fa solo foi lea to tupu mai e misa ia pe ata mai nei pese ia na o tato masani ai te mo mai te mi fo le talbo ia kai mi le alu le kapsa ai na on po me le ani ni utili tal falava ma lo so fo muia ia fa tail fa tsi mai fa pe fo fa tsi mai pe o le fionga atu mo fono ia malo faftai io o lo tato mai fo fa tili pe i tulanga na o ona o lo tato ye pe i le porkalami al sa afiel fai o tato te mai fo fa i tu manga ia o le pe o na ali mai i lo tato tunu ule nei mai tau o ani vaenga o lo tato anga nu umal tato fa sa mo o talepe o mau Boleto e mamalu ona o le fia
pole tutu e pe ona la unga ina mai fo i nisi o ona pa ia le tua. Io o tele aina e ma fai au na o tātou lau ma ia ni upo e whetau i mai anga whapea. Ole me tasia e ma fai au na o tātou tāo whai ai o tangata wale o toi ato o toa ia i lātou se alofa e pe ona polo ina e lo tātou tua ma fina ngalo i e lo tātou tua. E matawina o lo iai fo nisi o lo lango iai o lo whaitio ina mai fo i tātou ma tātou tala o lo tātou tala noa iai, le manatula, tu whau ala whapea. Ai o le ase manatu iai, ni tupe ale tu malo le whai ei mea. O kupera kong o lau kele. Le whai lau ofisiling ie pe sa o mātou pare mia. E wha bale ale ofisili. Ia. Ai tatu teo e pe iai. Mo tātou waba ai atiri ai malmanino i le vai yungi kākai sanga pipi ai o le upo moni ala o le o toi i loa whaonga le meo le alofa i o e wa o le tele o anga nuu o le tātou wha Samoa ma le tātou anga nuu e whaavai le meo le alofa a tātou manatu le wafa tamali i o na po mamai e se le makangofie o le se atu maanga e se lo whaanga e tia i le tū maleanga tātou Samoa o le upu le whapea e malanga ni tamali i o le atunu o le nu e so e mais tangata ese e na mai le fai mo la tuwali. Mawala, o na mai le. Wa ave iei le whaaloalo o tau whaaloalo ngia ma ua wha silisili na lea tangata ai le o sakangaka kōkingo o reko. Ese le mawalunga o lea anga nuu wha Samoa. A manatu fo ila le tala ya tutuila ma ape male a mainga whaana nā o le tama mai tua ile atu safata. Ai a mai whai mali na iu ina tuia ana. Se le mawalunga o ngā mea. Ele titi. Le anga o mamalu ma pa ia uma o le itu o le tunu. Ngai iai. Ngā bea matui. E whai ngofiana mana malama le upule na o le tui. Leanga e lenga o ila e le itu o le atunu na whaalangi e le upule na o le tui. E so oi sa moa e a fua tuai manua. Pe o nou tau sila fia. E se le matango fie. Ai aso nei. O koe mamalu na ngā mea. I le manu nofo whatamali. O le ase sila ia i tūlanga o whiwhina wa inga o lo whaine. O ali eise alofa. O ali eise tau singa o le wānu nofo whatamali. E re ai. O ka whea ka wofe. Aise a. Langa ua ulu ma mau le fia pule tutu. O lai langona le alofa. A ua le mawhai o na whaasoa mo le lautelenga o tangata. Ua le mawhai o na whaalautele mo le atunu atoa o le whaamoe atu ita inga o loo lato te ia le atunu. O le alofa la ia i lato e whaapiko a ianga o lako. O lato au ainga ta ito lua ma whanau ma lato au mea. O lato wo. E makaukia. Iyo e. A le mea lai whanonu ai. Ua whaasese ina ai. Tu loua fe oi o le tala le lei. Porka la mea ai o le sa awhel whai oe le aloa. E le wha aloa ni manatu mani upu. Iyo e. Wa whaina nisi o lau whai ngā luenga pa ia le atua. E pulipulenga ia.
o le a ule ta ua suafa. O le a ule ta ua fio anga o ngā lulu e ai. A o nisi nā o le au whainga luenga le atua. O lo u mia tofi mau o lunga. O e ka le sia kerisiano so whaatasi le atunu. O maua ni whaamatalanga i le so. O le isi lai sa ili ngā se i New Zealand. O kupia le malo lai a veai. Whai eika o konga ma konfikenga. O ka manga e nganga kolo kua o le awali i e se ma ele sa uninga le ka penga mai ka ima. Iyo. Mena e whanono ai. Ona ua a fia i ma lau whainga luenga a le atua i mea whaale tonu ia. Ia. Ia e pe e se la tūlanga ia tama a inga Samoa. Whaaftai na whianga mon por kalame mātango fie. Tātou le whai tio whai mai le autu o le whaatahua nga ngana Samoa i mātou New Zealand. Pou lo toi whale o lo manuia le ano whale. Lona winga la lona winga le au whai tio le a ale fast. O e whai le leito a inga ma tutongi tu ai tā lafu ia tunu nā tau te nonofo ai. Mā lolo whai mātua i Samoa. O na o ai le whawhali isi mea. Le opule nā male tala. Pe fast pe HRPP. Tātou nā o le talo ma tāpuai. Au whale tonu le a onga. Ai le nā manuia o maua. Titia o palau wale atu. Ia. Alo, whawhitai. E matango fia pe a whaali mai le suafa moni na pāptiso ai. Ia, mau fōringa a ole alo mai la le whapea. Ia. Io, nai whai mai tui titi e palawa. Ia, nāua e palawa le mai. Ia, whawhitai. E le whaanga tonuina lo vai. Ia, ai. Whai ole meo e manatu. Iai, whawhitai. Ia, io o tūlanga ana e whaanono ai, leanga ua e whapena wingo le te Apollo, e ata mai te le e whaitonga fiti i a lava aia na au mea, ma na uo, ma tō sina mai eitangata ina ia au mai i mea whaale tonu o lātou o lai mangalue ina i tūranga whapea. Ia, o vaenga na. Ai, e whapena winga o le whinangalo le tua. E le whaatele waveina. O nisi a mea ua tūranga wha. Ai, whaatele te langese a. O nei fua le lei. I mea e ao na wha ta oto ai ma wha tūranga ina ia manino le lei le swinga o ni mea. E le se ona tope la ua. E whaatali e laa le lei. Ia pei al kulanga vema e whaia i le nota. O lona winga e ta pena le lei le loto i whale o mare si o manga o se awana o le a fina wina i la me tono le atua. Ia ona whai maali a lea. E o a ina tino ane ma tau le tau no unga o le meo lo wha moina. E makua le leia ma mautu ma ali lie ma natu ma whinangalo. Le tali o le a o mai. Ia. Tātou ono sai. O le ala wale tūlanga o lo iai. Ia wa o le tau matenga ale iai tūlanga ia. O le o toe nane na nea ai winga o le loloto, ma le mamalu, ma le tāua i o le anganu. E te wina o le vā. Le vā tapuia, ma le vā no nofo, ma le vā whea loa loai. Whata mali i o le atu.
o winga ye whaari mai pia o winga o kamiki. Ia, a tu mai la I le isi tu. Ia, o le nā e tali ia ile loto wha maulalo. Ma tali malu ia, winga paa a male, paa o lo whaari mai enis le isi tu. Ia, ai o mahali lia fo I tātou ie whaanga tonu wina le au whaitio a tama Samoa. Au whai mahali au so na nau tele iai. Le angai mau ai tātou. Tu oi pe whai e pēr la tu whaitionga. Tu langa whapena. Pauare mea, kako karikari e eri kam Samoa. Ioe, ai malo whaftai. Watu seisia tātou pese lea. Ia, whaano whongo fie mai whinangalo. Ta ta la la la, ta la la ta ta la la la, ta la la la, ta la la la, ta la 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 la. Lei tu malo ta lofa, sa fa pe mo onga, e usi o ola, mo lele ya o a onga, ne e fa pe o sola. O uma ia se pona, o sue I polonga, ele fia mo se saulo tonga. Ta la la ta ta la la la, ta la la ta ta la la la, ta la la la, ta la la la, ta la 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 la. Asele atu yama. Sala I leva whenga iai ma oto tupulanga ia la foi fonga paa whaasola inu ua mala ai ai nia lo whaanga ia natia suleanga ta la la ta ta la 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 ta la la ta ta la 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 ta la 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 ta la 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 ta la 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 la. Tu taimi tasi le minute te ainui le tulaiva. Whawhiawhianga whai pese mo si whonga matongo whio whanana Jerome Gray. Ia pe ona wautou whawhonga mai ele ni vaenga o le tau tua si whonga o le taia whau. O lo nā songa fua le nei. Aso fitu o le masina o iuni. Ia ua le foi la ua tato o mai le o ngā tutono le ni tau sanga.
o le mea moni a whatustusa le tausanga o mambai. O se tausanga sili o na le mautonu ai manatu malangona o tātou o malama. Leanga e le fai maali e mai le fai ngō kākou e le COVID-19. Maka ukia nga mko i fai mai kākou e le COVID. Tātou te whewheo wa i lapa fō. Ai sa manatu ane ale tangata ia po a whiao le a po i ai o ia le wha mai ma luatua ia. Tu langa sili lan nao le pangati ai manatu manangona le tausanga umamai. Wa olona leanga o le wha mai le ni. E le mawhai ana toi ma aise si o lou ainga i ate oi. Wanse ke la vea i loa, na oia e te whina wina na iau popo ngai te tonu. Le aise wha mawhana, le aise upu fo i le aise tasi ia po o lou wharetua, po o lou tausi, po o se a whawhine, po o se a tali i fo. Ia, po o sau tamā, po o sau tina. E tu ua to tasi ana o ele whare mai. O anga nā le COVID. E whawhetai a pia le tangata fo i le to e fo i mai. Vi ia le tua. A o le tangata la le finau na o ia e au noa ma se wha mawhananga mai pele i e pele i luna loto o na ainga. Wa tapu. Wa whaasaina. E se mwhaina to e asia. O le ale to e tilo i ai. Whawhetai ala le alofo le tua pe a whai o le tangata o to e fo i mai. Ina ua manuia ma ua tau le leitong fitinga. A o le tangata la le luatu ama luatu ai. Ko a va aia, to a va aia lona tino pe a maliu. Po le va ai fo i e wai. E fo i tapu a isi. Fale mai si stete i tūranga whapea. Langona na po ia umai le lalolangi le tausanga umamai. E whawhitai le atua o le wau dia mai le ne tausanga o tātou wo o mai le o ngā tono le tausanga. Ia pia o tau whai maali e atu ia le. Le fo i laua o to tele lava tangata o le lalolangi ua mai atui. Al fesilia le mawhaina tali ina le whane mai. Po le umi. Ale e. Ia, e pia ona utau nanu atuai nisi au por kalametalu ai lau whaalongolongo ina, lau whaalongolongo i le interviewinga. E le se awali ina e to wha wangalo ne e tau le ngo si alato fo i team. E na lanto whaatal no ina ai le fo mai tau ua fo ele nei atunu. Dr. Anthony Fauci. Ia e leo mauti noa fo i na fo mai. E uia no o iolo ave iai le wha mua e pi e wha upu wha pea o le fo mai pito i maualunga le alon tūlanga tutono le ni atunu. Ia. Aina toi wha manatu mai la e Dr. Anthony Fauci. O le tele au tui pui e le ngata o le COVID-19 le nei. A le tele a tai pei foi la o le tui o le pui na tui mai e tātou la i ti Samoa. Le whae ngō wha pe o le tui whaangata. Whaangata i la whae ino le tangata mai le mai. O le Michelle e pe ona. Wha pe o le umi o le nā tui o le tolu tau sanga. E pui a mai e le tangata mai le. E foi la le mana tole li fo mai wha pe na foi la le tui lea. E se i mai a le lei lo ilonga. Le se foi la fesile le umwhai on talina. A whape o wa uma nei tu e lua o le tangata. E a foi e ma whai ona me se li po te le whale mai po le ale to e a whaina lamba i le wha mai. Le umwhai on talina fesile na. Ia le mea moni ai whawhitai le atua pe o tau tele ngese le aru al wha mai. E ui ana o loo iai pe tangata o loo maali liu. Tangata o loo la veve ai.
ia ai o le mea ua tupu mai i le iloa ma le manatu le taimi lenei e lea o ngā ona to e whaalotolotolua pe whaatautea e sesi pe whaatamala i ai o la ai e langona o isi e le taitai me nei e le iloa el kamanga whaaloalo mai a te oi pe whaapea o le tangata matua po ai lama e nei a usawa le anga o le e oli si au si i le tangata ua maliu le COVID. Ia. A le vai taula nei. E pe ua tatou whaaftai o le ua afa le tausanga. Le ua uria mai le unga tutono. A le me kalo sia iai ma mo ia ina ia o atu le whae unga le tausanga ua. Ua tautu tia le le pepesi al wha mai. Ia. Ai o le whautuanga, wa o lo iai ane au wha te lei lo wha matala ia manatu ma ia winga. Po le mea o le wha maua lunga wha pele maua ia le wha mai. Po le alava le mafuanga alaina na tuaina o e tui. O isi foi mai e whaiama ma whaiane ala tu suenga po testi mea o lo ngā rurue ai. Ia. A le mea tāua, lina ia whai o tātou tui. Te le ale mau wha matalanga e wha pia e leanga tui. O ka kilo ko i lungo le Facebook o mai i wha matalanga isi. A walawa ni e mau e alu e whailo tui. Ia. E rei lopo a mafuanga. Ia, ale mea tāua. Te tauan pui ai tātou, mau tātou whae tete i ai. O le fufulu a o lima. Ia e a nisi taimi e o te whaatamala ima, misi a tau pi e ngalo. Ai e pe o te tautua e le mele na tau nuulo le fale, furu lima. Se a mea foi au te whaalongo atu o mangeso lo ta mata vane le whaafonga anga na tenu. Ia tapa i se tishu, ua ema whapeni, malu. Ia kamana le ke aua, e ngalo foi le. A oisi nā mea o lo lapatai mai tātou il soifua maloloina. Fufuru lima e le tango i le fofonga, ia po le mata, po le ngutu, po le isu. Awa na furu. E mo ia o tātou lima. Ia leanga i oisi a mea o lo wha tamala i o tātou mawhau tātou tele ano i ai. Ai, a tātou ai le whaasala launga po ni ads fo i a company mea e wha mamā ai ma o isi a mea o lo whai manofuanga manu ni ina o siama o au o whai tutoa. O avi o taavale. Te tawana iaini nā ispai fo i mani nai me wha mamā ai o a tātou telefoni. Wale wha tamala i mena. Ne anga o lisi e ado dua e mangeso mai e ke aua velo kongu ya le na lotel telefoni o taimi uma e parpala ili mai mo e tila parpala lai pipi i siama pau tuanga na si fonga le tai fo ya va ko se sia ka kopes ya tātou te mafo atile pe leiaso ma ka começa fai. Swanga of the two alone suafa safanele ifisanga o samona wa for in name mane olive mata le tumu lo wanga le fui vine
La rosa fumatala Emma euleke risopoto le fuafuina wala loto wali wale vai osina lo loto fetu bea wala paanga esili tasi oilo wanganga yatanumia se se io alofaga te io e mauamene ia te o fetula pele sili lo tau i peni na matai mane tele tai lo ya rasi Lebanonga Masusana Isarona Befa Atusa Tusaina Olo Alofa te fascino mai o awala o le sami loto I see you ta my moina le febu left my penina for two la mama olo pule oyaita Tioa o Solomona Mana upu fatupu alofa Ile lili maune fonga Peole rosa Wafa apena o umomoonga Sia ufanau ile saolotonga Vitu Fascino pea ile faula Che io e mauamene Ia te o fitula pele Silo tau i peni na matai mane tele Tailo ya rasi Lebanonga Masusana Sarona Pefa Atusa Tusaina Olo Walofa Pefa Atusa Tusaina Olo Walofa Sfurma le 5 minute o te enele tu laiva ma tauina to e lua sfulu ma le tasi fo i o tātou minute o lo tutoe, tātou maafutanga fo i le nipo. Ia o le nazau tau whaafonga mai si ufonga mātango fia le sunga ia Regents Park. Pe o na pese atu mo lo tātou maafutanga fo i ma le alalfanga i le nipo. O si vaenga le to e fia ho i eisa o whaamatalanga e tātou tele i tama vai le nipo. Ono swinga e pe ona utau tala i le amatanga. O le ia se vai panoa o le soifuanga ma le lalolangi nei o toi tu mau i ni mea na amatai se mea. Wha aloa longa, wha Samoa. O le maliu o le mātou a inga na se mwai atu nei. Na mafua iona o le a umai e tātou porkala mepe o nei ai. E le mea fau o ba ai ai. Whaingo wha aloa longa. E mise o au ala si i vo i.
O le alava le i tonga e momoli mai. Po le tofa, o le a nisi a mau mea e. E wha pēr le wha upunga le whaila unga le nana. Na. E momoli mai i le seleni, i le tupe. Io e. E lua si i le wha lawe o le mato a inga no matawino. Wha pēna. Io e. Sau le tofa. Ala matu a inga. Momoli mai le tupe. A me wha alo longa i whaife au o le mato a inga. Momoli i tupe. O le fesili lau tūlai mai. O ana whiana, pe a whai o Iesus, o te le mai lua po ana whiana tupu ai le mea. A o isi a fesili o tūlai mai lo manatu. Ua au tasi ea sa moa e momoli lana mea sina i se mea mainu i fafu. Ua iai ea se fina ngalo au tasi o tō mua mapule i tū au mala taua inga le taima le waa whanoti, le pa inga, pa ia o tama matua, ai wha pia fo ile au waa tō tō. E te whale o polu to tofi o le atunu o lo la tū tau sia pa ia o le, ma le wha Samoa. Ua iai ea sa la tū au ta singa e whau o se si angan o whau, e mo moli se mea mai nisi atunu, pe o le tupe, o le winga le o lau tala. Ua au tasi e mo moli le mea sina le atunu, e se mea mai fafo. Ia, e tofu ata tau ma le tali. Ai, la fofa au fala tu fa pena e mana tu natu lo loto iai. Ai o tangata ia na avatua le si ileo. O le mako kua o ka sole. Ioi. Ia. Ta te le mana malama ta ita po e pia o lau talana whai atu e fau. Fau i lau whaalongo le mea malau mātau. O le momoli, o le ua whaaloalo i le mea sina Samoa. O le ia tonga. O le mea mawalunga le tau walunga i whaalolonga uma. Le mea sina le o le tonga. A le ua sau e mara whaupunga e momoli mai e le tupe. Ia, ona tupo e ne ai leo fesili na i loto. O ana whea, na tino mai ai o le a whao ngā umai le atunu, umatalia e le atunu, e whaatino le a whaalolonga. Ma le atu, ma le angai, whaalavilavi o ai. Ia, o le isi fesili. Pe ua i o e ina e whare upolu to tofi ma tūla toa o lo tātou atunu i tūlangi uma o le atu Samoa e whao ngā le anganu. Ma le isi fesili, o le ase wa ainga i lātou o lo o whaia le anganu e tau pa ia ina ai le anganu o Samoa. Pe ua le atili ai ona whaamativa ina le anganu ona o mea ia, ma ne suinga. E tātou te mea fau iai. Ia, ai ona whaapea ua tele mea, ma maua mea whaingofi. Ia la whaingofi ena maua e sue le ti ngaina. E isi ngā kai ngofongofo a ke u posaude kala langa bank ia o le ua whaapopo mai lau tupe ua ile nei aso o le ua. Ioi. Tau mawhawhau e le natu langa. Pele o le awala e le ua mafuai o na tau te ese tupu langa whau nei aso le lo lato fia i langa nu. Ona e wha meile lato tala ua mati tivai. Taluaila le fia tele ma le fia i loa o le tangata matua. Ai maa o sia e le kamiki karawau le ilana ngā luenga. Aluatu le whaatonunga maa losi e le tamama le tina. A mai se fia a feta la le se i whaiele. Ala e maa fau
o le mele leile o si ainga, ave tupe e whai e le whaalulami. Ai whaonga te tau. Whaonga ia la tonu o le anganu. A wale whaapopo ia ingi si mea. A wa o skaili whaapopo. Kwa le ngam sa moa i la uiloa. Pe o le fesili nanu wa no mea lea vaenga mo lea tuanga mo lea anga fau lea e alu le ia tonga o le mea sina lea tunu ai mo moli atu i se mea whainga luenga mai fafo e pe o le tupe e ono mea e kau mo moli le mea sina sa mo i se isi mea o lona winga o le ato toa le maua lunga ma le tūlanga ese o le mea sina lea e ngata ai whaalolonga a utoe manatu ina ia whaapopo nisi mamalu ile ia tonga. Pe wale mamalu pe alu alufua na ule tonga ya unoa ma se isi me whaie. O lu ia na le si ufonga le tae o fau e watu ila utou whaafonga mai. Ia mo le fautuanga. Si tautua na e taua a whaia ua ieni nai suinga. Suia ini me manongi Samoa. Ma tau pa ia ina, ma tau mawalunga, tau ma maluina i le anga nuu o Samoa. Ia ai fua foi. Po le ale o onga ni tau psilsili tūlanga le nā. Po se mea o whaingo fieo no urufale i loto tangata e la tau te langolango inai i se awala file mu. Po le mea ua tili ai ona polonga maoi tangata. Ma o isi a mea ua pe ua whaapopo ina ai le wha ina o avenga mamafa i ua o le au tautua ma le au. O ngā le fia ke kele la o kamala makoi. Ai a umarana ta pena se mea ma se whaara velabe. O so ai e ona le vi inga. O le atua ea, po oi. Ma fau ia. Ioi. Ia. Ma tu foi seisi pese tātou te toto e ai, ma fau atili nai duki o tātou soifuanga. Ma le ola.
whaftai e tfo I tina mātutu o le tātou a inga I lunga le porkalami le siufonga o le tai au I fau tuanga fo I pe ona mori mai talia ma le anganga whaaloalo ma le loto maulalo au tu fau tuanga whaftai ia ne fo I lai matau atu ia le whina ngalo le uso ia I o atua e moni le lei ale me ia tātou tāli talia pēr le alofa o le atua wai pe ewe a wale pole ni te ufa pe o le tali mai le atua ia tātou te talo e pule lava le atua I lona whina ngalo e whaasoa mai hei mea tātou te talo atua I a te ia e pe o le whaalau te leina o lisi mea no maua mai le whaalablabe leo na mātou ai sa whaia o te le toi whaalongo I stangata fo I le whaapea ia alu le ma lau sau noanga ia io e o maua I si I o le mako maliunga whaingi na o feta la atu ia se alo whaia wa wina umata to ia tūlanga ile ma whaiona e koe kau whaalolo inga e oi ma whaina ai me lau whaaloalo le si a toi whaaloalo a oi ia wa e no wha oi mwhailo atu oi le larorangi ia o vaenga na ia ai o no ua matawina ua sa foi ma pupul tātou teimi ia o le alai whapea iso mātou manatu ia o le a sewi whanua le mātou sa ma o le a poa I nil tātou pō le umaro mātou whaaftai o na o loutou whaatasi mafta mai o ia no o lo filongia fo le tātou malai mai o lo whai tia mai ia e la whaina ta la tupela manoa ia e te avia fo lo o mai le nei malai e o uina ai oe ina ia e lua tau tala I lumo tangata ia maua le whaaloalo ia pe awhaia ele ia o uina oe louta ma loutina ngā fo le tātou mafuta nei ia e matuaini nai upu le leifa pena mo utou ai whaaftai le mafuta mai whaaftai utou finangalo e pe un whaalia ia a iei fo I se vaenga u whaale tonu wa leo wai la mātou tautua ma ua pā au papa I lautou whaafonga mai ai misa utou o lo whaai tio mai e mātou ia e le e mawhau loto a oe a whaia e te moni ma e tali tonu e moni me o lo whaia I nei taimi e fo o lo fia pule tutu I o tātou malo ia mai ani moli mau e wha mauni ai e moni ia e whaaftai e le mamae mo le tātou au mafuta I o tau whinangalo e pe ona whaalia I se vai ngore ni au unanga I se meu whaale tonu lau tau silo mai mo mai ia wha mangalo I mātou I so mātou mai vai ia o le nei pō ia angle leile atua mātou na manuia pe a o le taimi e malolo ai e maua fo e le nei au unanga se moe file mu le nei pō ia I le alofa mananga le leo le tātou tua a o tō ona nei ia o le whaatonu o le nei au unanga le sunga le wao ia tui le e pasua whaaftai sua le o le o tail soa ia maa unei le tui ina soifuina maa te whaato whaa soifua atu sa moa soifua. Fauli mai maunga pea whafua o ni timunga o loto le tutu sa wala e ona le maua seinga o ai ele poe wana upu e seina dia oe mana oi ai le loto ai vai no timoe so ia tau I ta eva nei o e ta te no novo I le malio si o loto aua nei e toema salo funga e te tali tonu beata so sola I maunga le vabea le ta fawata I ta
moe ilonga ta Be a fa solo Wa be o se ata O polinga ilonge anganga Le ai se mea O te mawhaia Na o lei unga O lo whai O le nei tala E ma ta utia O ole o tiu o te talia Sao tamilo ilo ia o aonga Malaulo tō mule alofa Ia wa aia we wha ailoa Lofa amuli mai sa moa Lau pelewa e pole pole vale Wa e tui le utale vale Wa e leo na sai mai wha pale pale O so vita mai le langi aue Ia e whai ue musu ia te au A o whea fo i au tala mana i au Uwa a mawhana whana O le nei ua osia A o le nei ua le betia Talo whaelo au sama whamau Ia la upele Ia la upele Ia la upele Ia e mana tua o le aua La e mala ua A e se vali A wane i e toi te pai tua Ia la upele